Mačči d ayen isehlen, xaṭer ayen akka i yeḍran akkagi d asbibbi n lbaṭel, u asbibbi n lbaṭel-agi mačči d ayen isehlen. Bdiɣ-d ameslay-iw tura ɣef les capsules-agi i d-xedmeɣ ssmana-agi iɛeddan. Hedreɣ-d ɣef gma-tneɣ amezwaru Mestfay Ceɛban, hedreɣ-d ɣef Malek Muḥend Ulɛid, hedreɣ-d ɣef Mamou Sifax, hedreɣ-d ɣef Neccak Yasin. Ass-agi, normalement, c'était prévu ad d-ssufɣeɣ daɣen la capsule nniḍen tamecṭuḥt ɣef Lɛeskri Muḥemmed, umi neqqar Lbaxuc. Donc, ma d-ddmeḍ adossier-agi di l'ordre, donc 1, 2, 3, 4, 5, sersen-ten di l'ordre, comme étant les premiers. Ma d-serseḍ lɛibad d imezwura, meɛna-ines, c'est les premiers accusés. Voilà, c'est les accusés principaux. Ad ddmeḍ, par exemple, hedreɣ-d ɣef xemsa-agi, nniɣ-d akken ur stahlen ara ad ilin di lḥebs. Donc, tamezwarut, Mestfay Ceɛban, sfehmeɣ-d akken, xaṭer tura nekkni acu yeḍran asmi yekker wawal, asmi yekker uhetwir, asmi anda ɛerqent-aɣ temsal, nugad cwiya. U aṭas i yugaden ɣef temsalt-agi, à titre d'exemple, n Ceɛban Mestfay. Acu kan, mi ara tweqqleḍ le dossier, mi ara tɛawdeḍ ad tmuɣleḍ tamuɣli, ayen umi neqqar l'analyse, ad naf akkenni Mestfay Ceɛban, il n'a pas un rôle di lmut n Ǧamal Ben Smaɛil. Donc, mi ara ddmeḍ akka, s ti tazwara, di xemsa n lɛibad, ils n'ont rien à faire daxel le dossier, d ayen cwiya iweɛren cwiya, ça veut dire yella lbaṭel ameqqran. Daɣen ukud d ayen i sen-d-sbibben, xaṭer tura lukan c'est des accusations politiques. Wagi ixeddem tasertit, wayen ur ixeddem ara, wagi yenna-d aya, wagi yenna-d aya. Takuziḍt ccɣel-nni, tamsalt ad teqqim kan, c'est un débat politique. Nekk ad dafɛeɣ fell-asen, l'État algérien va se défendre di l'avis-ines fell-asen, u tamsalt ad teqqim kan da. Acu kan tura le problème, sbabben-asen-d tamsalt-agi n lmut. Ça veut dire, asen-qqaren belli tenɣam di temsalt-agi n Larebɛa At Iraten. Sbabben-asen tamsalt n tmerɣiwt, sbabben-asen tamsalt n tiyita n la police, sbabben-asen tamsalt n truẓi n cci n ddula, sbabben-asen tamsalt n truẓi n cci n lɛibad. Ussan-agi iɛeddan, xedmeɣ-d akkagi ayen swayes i accusé Mamou Sifax. Xaṭer mi ara d-nehḍer, par exemple, ɣef les accusations, xaṭer kra n lɣaci, des fois, ilaq ḥal ma ten-tesfehmeḍ-asen-d bien comme il faut, i wakken ad fehmen d acu d les accusations i sen-ssersen. Mi ara d-ddmeḍ kra, par exemple, ad d-fkeɣ quelques accusations ɣef wayeg i ten-accusé, par exemple, mi ara txedmeḍ yiwen, par exemple, dagini, جناية القيام بالأفعال الإرهابية, c'est-à-dire acte terroriste. Wagi ad ddmeḍ yiwen, ad tjerreḍ yessers lbumba, ama ad tessemlaleḍ exactement d widak-nni i yessersen lbumbat di l'aéroport d'Alger. C'est très grave, mačči d ayen isehlen ma takuziḍ yiwen s lecɣal-agi am wagi. U acu nniḍen daɣenni, nnan-asen belli الاعتداء المعنوي والجسدي على الأشخاص. Ça veut dire wten lɛibad, tɛeddan fell-asen, et cetera. Wagi kan, c'est deux choses kan timezwura. Ma tyeɣr kan yiwen tamsalt-agi, les deux choses kan-agi timezwura, ad yergigi wul-is. Ad yergigi wul-is. Axaṭer tamsalt-agi, l'irhab kan weḥd-s, ça veut dire attan di la peine de mort neɣ la prison à vie. Une accusation am tagi. Acu kan, ad nuɣal toujours, parce que xaṭer ilaq ad yili un travail historique. Ilaq ad yili un vrai travail historique, ay atmaten. Tura, aṭas i k-yeqqaren, xas daxel leḥkum akkagi, tikwal ssawḍen akka des messages indirects via les médias, via des personnes, et cetera. K-qqaren tamsalt-agi ad tefru, ad d-yas nnhar ad tefru, tewɛer temsalt, l'Algérie, elle est visée, l'Algérie tesɛa des problèmes géopolitiques, l'Algérie tella l'instabilité après le Hirak. Gar-aneɣ kan, wigad aɣ-d-isellen, a gma Yasin. Imaginons, nekk xaṭer ayɣer ttesyiɣ toujours ad d-fkeɣ imedya i wakken lɣaci ad fehmen, y compris ddula-agi, xaṭer nekkni mačči, c'est pas des va-t-en-guerre, mačči d taruẓi i nebɣa, d lewqama ay nebɣa. Ma nniɣ-ak ilaq ad d-tuɣaleḍ s abrid, mačči d annaɣ i bɣiɣ ad nnaɣeɣ yid-k, neɣ d abeckiḍ i bɣiɣ ad refdeɣ fell-ak. Ma d agla ad ttnaɣeɣ yid-k i wakken ad d-tuɣaleḍ s abrid, axaṭer ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. D lɛibad ay nella, nezmer ad nemyehḍar, nezmer ad nemyeslay. Igduden wwḍen ḥal mi xedmen des guerres, uɣalen xedmen gar-asen des pourparlers. Donc, ilaq ad tefhem ddula-agi n Lezzayer belli kan nekkni wigad-agi ad d-iheddren, mačči d lɛibad ur yesɛan ara allaɣ, mačči d lɛibad i yedderwcen, mačči d lɛibad i yessawalen ar lmut. neɣ ɣer tmezliwt, neɣ ɣer ubeckiḍ, neɣ ɣer umenɣi. Lɣaci-agi daɣen i ɣ-d-isellen, ilaq ad fehmen daɣen ccɣel-agi. Xaṭer tikwal, xaṭer ula d lɣaci daɣen sen-qqaren, awah, balak ilaq ad ssusmen, i wakken-nni, ahat ad sen-d-serrḥen, ahat d awal-agi i d-ittawin lemḍerra. Tura d awal-agi yettawi-d lemḍerra, lukan nessexṣer. Je défie, aql-aɣ dagi. Acḥal ayagi deg wasmi d-nhedder d lkolektif ɣef temsalt-agi, yakk wid aɣ-d-isellen. On défie anwa i d as-yehwa a ɣ-d-yefk une preuve belli ur nelli ara raisonnable deg wayen nexdem. Même asmi akken i tekker tmeqqrant d la grève générale, et cetera, fket-iyi-d anda i teddirapi temsalt-nni, ayukan s 1 millimètre. Nxemmet la grève, ncoordonne la grève, nehder akked lɣaci xemmen la grève. Tella leḥris, llant les menaces, llant rregmat fell-aneɣ, mi nekni ur nergim, ur nennuɣ, ur nessaweḍ ad yili un dérapage. Malgré que tamsalt tɛedda presque 2 mois, lɣaci ɣelqen, les grèves générales, les sit-in, et cetera. Mais c'est une preuve belli les éléments de langage i nessexdam, la façon amek i nqenneɛ lɣaci ad d-ffɣen di temsalt-nni i iɛeddan, ibeggen-d belli nekni d lɛibad yettxemmimen, d lɛibad i irezznen, d lɛibad i yettwalin timsal akken iwata. Tura ihi, d nutni ilaq ad d-yefken aḍar, mačči d nekni ay yefken aḍar. D nutni ilaq ad d-yefken aḍar. Nekni, ilaq ad d-nehder ɣef ccɣel-agi. D werǧin neɣ d lmuḥal ad s-tiniḍ yiwen iwala lbaṭel, ur d-ihedder ara fell-as. Ur tezmireḍ ara. Axaṭer tura, je suis convaincu, ad d-fkeɣ akka des petites informations, y compris les rapporteurs de la Cour suprême. Wagini, wigad i yellan di lqanun, ad slen. Y compris les rapporteurs de la Cour suprême, tusa-yasen-d ẓẓayet temsalt-agi. Xas akken tella une décision politique derrière. Xaṭer lukan ulac la décision politique, di werǧin ad teḍru un dossier am wagini. Di werǧin. Xaṭer llan kra yeqqaren c'est pas une décision politique. Si, ur tezmireḍ ara, ma ulac une décision politique, d lmuḥal un agent de renseignement neɣ agent de sécurité ad yerriski iman-is, ad yessekcem yiwen di lmut n bnadem netta ur yettekka ara sans preuve, lukan ur yesɛi ara une couverture politique. Après la couverture politique-agi i yettwafkan i les agents i ixedmen adossier-agi, tura ansi d-tusa, dinna gar-asen ara walin, wway gar-asen, mačči d tamsalt i ɣ-yeɛnan. Nekni teɛna-yaɣ temsalt asmi ara d-ffɣen warrac-agi, teɛna-yaɣ parce que nekni ad neḍleb i wakken wigad i yettekkan di temsalt-agi ad ttuḥasben. Xaṭer tamsalt ur tezmir ad teḥbes dagi, a Yasin a gma. Ad taweḍ yiwen 5 snin, umbeɛd ad d-teffɣeḍ ad d-tiniḍ ulac d acu yellan. Non, mačči akkagi i telḥu temsalt. Xaṭer tagi d lemḥeqra, d tamḥeqranit. Anwa ara iqeblen ad t-yeḥqer yiwen? Anwa ara iqeblen ad yeḥqer bnadem? Ad k-kkseɣ cci-inek, ad k-kkseɣ ayla-k, ad k-awiɣ baba-k, ad t-ḥebseɣ, et cetera, pendant 5 ans, ad terwim lḥif, yerna ad d-yas yiwen ad s-yefk 50 euros, ad t-awin pour acte terrorisme, belli qu'il finance le terrorisme. Non. Menɛen-aɣ ula ad nɛawen tiwaculin-agi. Ils nous ont interdit ula ad ten-nqerreb, ansi ad ten-nɛawen, ad nefk afus n lemɛawana. Axaṭer lɣaci akini, nekkini ad ruḥeɣ ad ttwaceggɛeɣ, atan ad ruḥeɣ. Ils nous ont interdit ad nɛawen imeḥbas-agi, alors que c'est un droit ad ɛawneɣ ameḥbus. Uɣalen ttɛassan, xedmen des brigades entières ad ɛassen anwa d-yefkan, anwa yefkan, ayɣer akka, wi ihenna, ad ttɛassan lɣaci, umbeɛd yal yiwen ad yili ixeddem lur ad ẓedmen ar ɣur-s. Non. Après tout ça, ilaq ad nessusem. Ay atmaten, ilaq cwiya n leɛqel. Mačči, nous, c'est des êtres humains. Nesɛa lqima-nneɣ. On est des êtres humains, nesɛa lqima. Nous sommes des citoyens. Ur yezmir ara yiwen nekkini ad yeḥqer, ass-a azekka ad d-yini, ilaq ad tsusmeḍ. Y a pas de souci, zemreɣ ad susmeɣ. Mais ilaq ad terriparim imeḥbas-agi. Ah, wala, ilaq ad tessusmeḍ, ur teṭṭalabeḍ lḥeqq, ur teṭṭalabeḍ tidet. Ça veut dire ad k-ḥeqreɣ, u ad rnuɣ ad k-ḥeqreɣ, u yerna ad tessusmeḍ, u Rebbi kbir. Acu ilaq ad d-nerr i wigad-agi? D arraw n 9 chur akk ay nella. D arraw n tlawin, d arraw n yergazen. Mačči ad d-yas yiwen a ɣ-yessexdem lecɣal am tigad-agi. Donc, Ilaq ad nefhem wa newɛu wa neḥṣu timsal-agi. Xaṭer, ma d-uɣaleɣ s awal-iw ɣef la Cour suprême, ula d nutni yeɛreq-asen leḥsab di temsalt-agi. Nekkni ayɣer nebɣa ad nenṭeq akka, ad nexdem des capsules, iwakken ad nɛawen la vérité di l'espace public. Xaṭer d acu ara nugad tura? Nugad tura ahat tusa-d une décision politique iwakken adossier-agi ad iɛawed leḥsab-is. Xaṭer ma twalaḍ le rapport suprême, u ma twalaḍ la deuxième décision, ad s-tiniḍ ahat, amer ara naḍar. Mais, mi ara twaliḍ daɣen adossier-agi-ni, iwakken ad yefhem yiwen ansi tekka tyita, anwa ara yessuffeɣ, anwa ara d-yeǧǧ, yewɛer. Mačči d yiwen neɣ sin tlata. Aql-aɣ d 200 n lɛibad daxel-agi. Anwa ara tekkseḍ, anwa ara terreḍ, anwa i ixedmen, anwa, anwa. Ma ur d-nehdir ara di l'espace public ad nessefhem lecɣal-agi-ni, ba, ad yebbakli udossier amek yettwabakli la première, la deuxième fois. Ça veut dire, nekkni acu nxeddem akka tura? On essaye de conscientiser. Mi ara d-nehder nekkni, par exemple, ɣef, par exemple, ɣef Ḥemmad Usufyan, ad nessefhem timsal ɣef Ḥemmad Usufyan. Mačči ay d-tessufɣeḍ nekk flan, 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 Ḥemmad ur ixdim acemma, ad tettuḍ, ay terreḍ nekkini 20 ans de prison. Umbeɛd ad nettazzal daɣen, président de la République, ad d-ula ma ulac uɣilif, ih, ma ulac uɣilif, xedmet-aɣ-d la grâce, la grâce. Ur bɣiɣ ara ad neɣli di lproblème-agi. Ɣef wannect-agi ara d-nhedder akka tura. Mačči d lmacakil i nettḥewwis. Nettḥewwis akken ma d agla ad tili une solution, ad tili une solution radicale. Mačči ad yili c'est un procès n 3 jours, umbeɛd wa yeffeɣ-d, wa yesɛa zzher, wa s 10, wa s 20, wa s 30, waki umbeɛd akina, wa atan nekkes-asen les condamnations à mort, après ad d-yessenqes le président de la République. Non, mačči d annect-agi i nebɣa. Yiwen ur yexdim ara, t-id-tessufɣem, yekfa wawal, yekfa da. Akkagi ad nṭebbeq adossier-agi, on va passer à autre chose. Donc, ɣef wannect-agi ilaq ad nehder. Ilaq ad nehder. Tura nekkni ad nexdem les vidéos-agi sans arrêt. Ad nehder les cas yiwen yiwen. Ad tt-id-nebdu si Meṣṭefay Ceɛban, ar Neccak Yasin, ar Ḥemmad Usufyan, ar wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. Ça veut dire ur nḥebbes ara dagini. Voilà awal-iw ar dɣa Yasin. Donc lɣaci ilaq ad fehmen ccɣel-agi. Xaṭer tura ad tili la propagande, ad yebdu wawal, ad yebdu umennuɣ, kul yiwen acu ara d-yini. Donc ilaq ad nessefhem nekkni d acu nebɣa exactement, u d acu-t weswi-nneɣ. I bac kan ad d-résumiɣ tamsalt. Nekkni mačči d lfalṭat i nebɣa. U ntebbet-d ccɣel-agi-ni plusieurs reprises. Axaṭer lukan d lfalṭat nezmer-as-t akk. Nezmer-as-t i lfalṭat. Acu kan, seg wasmi d-nebda amennuɣ-agi, nebna-t-id ɣef tidet, ɣef la raison. Xaṭer mi ara truḥ temsalt ɣer lfalṭa, ad nexṣer akk. Xaṭer ma nesseɣr iqerrayen-nneɣ, ad ten-nesseɣr akk. Tamsalt-agi nezmer-as akk. Ilaq ad fehmen, ddula n Lezzayer ilaq ad tefhem tamsalt-agi. Belli mačči yal yiwen, yal yiwet tettwaḥqer di ddunit. Tis snat, ilaq mi ara teṭritiḍ akked lɛibad, ilaq ad teṭritiḍ yid-sen au respect-nni qu'ils méritent. Mačči d lɣaci akk d les voyous, mačči d lɣaci irkelli ẓedmen kan umbeɛd ttuɣalen ar timendeffirt, non. Nekkni, asmi d-nebda amennuɣ ɣef temsalt-agi, nebda-tt-id premièrement par conviction, numen akken ccɣel-agi ur ilaq ara ad taweḍ temsalt ar wannect-agi. C'est par conviction. Numen s ccɣel-agi, asmi llan lɣaci aṭas n medden, ur zmiren même pas ad bedren awal ɣef ccɣel-agi. Nekkni a Yasin nebda-d ccɣel ɣef ccɣel-agi-ni en août 2021. Les vidéos llant, les émissions llant, les épreuves écrites llant, kulci yella. Nebda-d amennuɣ ɣef temsalt-agi en août 2021. Kečč txellṣeḍ-tt ɣlayet, nekk xellṣeɣ-tt ɣlayet, wiyaḍ xellṣen-tt ɣlayet. Mi nkemmel-d abrid ass-a n wussan, jamais on a dérapé. Jamais on a dérapé. Ahat nessiti-d kra. Mais nessiti-d kra xaṭer tewweḍ temsalt ɣef lmuḥal. Tewweḍ temsalt ɣef lmuḥal. Mi ara twaliḍ imeḥbas, ad k-d-cehden ɣef yiwen n lɛebd, di setta yid-sen, di sebɛa yid-sen, ur tezmireḍ ara ad yi-d-tiniḍ belli lɛebd-agi ur yettekka ara. Donc, nekkni ur d-nettarra lbaṭel kan akka ɣef lɛibad. Ur d-nettarra lbaṭel akka ɣef lɛibad. Jamais. Jamais ad d-nerr lbaṭel ɣef yiwen. Ma yehwa-yas d Tebboune en lui-même. Ma yehwa-yas d Tebboune, ad nettarra fell-as lbaṭel. Anwa i d as-yehwa yellan. Tidet ad tt-id-nini, lekdeb ad t-nessers ar lqaɛa. Wa d-ɛawdeɣ, on a prouvé ça, on a prouvé, mačči d lleɛb. On a prouvé. On a prouvé d'une façon très sage, axaṭer timsal am tigad-agi, dans d'autres cas historiques, ad taweḍ ɣer lmuḥal. Ad taweḍ ɣer lmuḥal. Argaz ad yizmir ad d-iqerreb. Acu kan, nezwar leɛqel. L'histoire ad tecfu belli k-nezwar leɛqel. Xaṭer mi ara k-awin mmi-k condamné à mort, kečč teẓriḍ yella deg urebbi-k, non. Non. Donc, nekkni axeddim-agi ad nxeddem akkagi, c'est un travail de conscientisation. Ad nehder ɣef yiwen yiwen. Nekkni nebɣa ad tili une solution définitive. Ɣef wannect-agi, il y aura des journées d'études ɣef temsalt-agi, ad yili wawal di les médias, ad yili wawal di les émissions télé, win i ɣ-d-ifetḥen tiwwura, ad nruḥ ar ɣur-s ad nehder. En toute, amek qqaren, s leɛqel, s ṛṛzana, s leḥdeq, s wawal aẓidan. Atan acu sɛiɣ ad d-iniɣ a gma Yasin, semḥet-iyi kan ma d lɛeṭṭla. Ɣef tmurt n Leqbayel, surtout dinna ɣur-neɣ deg Wat Iraten. Ayen i d-iḍran d ayen akk teẓram, fiḥel ma nɛawed-as-d, ayen i d-iḍran d ayen ur jamais yeḍra-d, yeɛni, deg umezruy n tmurt n Leqbayel. Jamais yeḍra-d. U daɣen, ilaq ad d-nesmekti yiwet n lḥaǧa, Mass Ɛetman, d akkenni arrac-nneɣ, asmi i bdan ad ten-ttawin, ddeqs yid-sen ruḥen s laman, anda tettekki la police Larebɛa n At Iraten. C'est-à-dire, ad d-iruḥ ar ɣur-k, y a pas de problème, mmi-k ulac acu yexdem, c'est juste, ad nexdem kan l'enquête-nneɣ, ad s-d-nserreḥ. D imawlan-nsen i ten-iwwin. Ddeqs wwin-ten nitni, kellxen-ten akk s laman. Akka. Umbeɛd, les avocats, mačči akk Lukan ur yelli ara ufus a Yasin, yella waya win mmi-s ar uxemmuc n yizem, yella laman, ansi d-yekka laman? Ur zmireḍ ara, axaṭer tura fehmeɣ, yella yiwen ad t-yeffeɣ leɛqel, ad k-yini voilà, ayɣer win. Tagi d l'histoire, en fait, ilaq ad fehmen wigad i yettekkan deg udossier-agi, ama d les juges, ama d les policiers, ama d ayennat. Xas ad nessusem, nekk ad susmeɣ, ad yessusem Yasin Drisi, ad yessusem Massinissa Ḥadbi, ad susmen akk medden. Ismawen-nsen, ils vont être écrits dans un livre d'histoire. En fait, axaṭer adossier-agi, ccɣel am win akken ad iruḥ yiwen ad yettekki ar lgirra, ad k-yini bṣeḥ ur d-ttadder ara isem-iw. En fait, c'est pas une affaire de droit commun. Mačči, par exemple, teṭṭfeḍ yiwen s la drogue, ad k-id-fetḥeɣ. C'est un dossier historique, ad yekcem deg umezruy, ad yekcem di les études juridiques di les universités, ad yuɣal c'est des thèses. Nekk aql-i ẓriɣ, ad yuɣal c'est des thèses universitaires. Aṭas ur ẓran ara. Le dossier-agi ad yuɣal c'est des thèses universitaires di la Sorbonne, ad yuɣal c'est des thèses universitaires di le Japon, ad yuɣal c'est des thèses universitaires di la Suède, ad yuɣal c'est des thèses universitaires di le Canada. Ad ttwasitin yakk, parce que xaṭer llan kra ur ẓriɣ ara, tura nekkini. Izmer lḥal amer ttuɣaḍen les agents de sécurité-agi, llan kra nudder-iten-id. Izmer lḥal ttuɣaḍen, mais ilaq lɣaci ad fehmen belli wagi c'est un dossier historique. Yeffeɣ-iyi i nekk, nekk sɛet managini balak ahat qqaren-asen-tt-id imesmeslayen ɣef temsalt-agi n Larebɛa, neɣ le collectif-agi n Larebɛa. Ilaq ad fehmen belli tamsalt-agi dayen teffeɣ-aneɣ, lukan ad nessusem nekkni. Xas ad nessusem. Tamsalt-agi dayen, hna, lɣaci ad tt-étudien pour qu'elle devienne des références en matière de droit. Iwakken axaṭer pour, tfehmeḍ, ccɣel, adossier am wagi iḍerru une fois par siècle. Une fois par siècle. Teḍra di les dossiers am wigad-agi, anda i ḍran? Ḍran di l'Union soviétique, ḍran di les périodes de la colonisation, irkul balak. Mais ulac adossier am wigad-agi di ddunit, anda tewteḍ par un coup d'éventail. 38 condamnés à mort, ccɣel, c'est rare. Ɣef annect-agi, dossier-agi ikcem l'histoire. Ilaq ad fehmen belli mačči d nekkni. Dayen, yakk ismawen-agi yellan dagi ad d-ffɣen dans des livres, ad d-ffɣen dans des articles, ad d-ffɣen dans des revues, ad d-ffɣen di les médias, ass-a neɣ uzekka. Am igad-nni asmi teḍra l'affaire n 80. Le procès-nni tura yuɣal historique. Acḥal n livres yettwaketben, acḥal n les thèses, acḥal n les articles. Umbeɛd ad d-yekker yiwen ad k-yini ayɣer i d-tudreḍ. L'affaire n l'assassinat n Ɛebban Remḍan a Yasin. Acḥal n livres i yellan? Ismawen udren-d Buṣuf, udren-d wigad i yettekkan, ad teɣreḍ Yves Courrière, ihder-d ɣef yismawen-nsen, amek i ten-nɣan. Après, ad d-yekker win ad k-yini ur ttader isem-iw. Mais tkecmeḍ dans une affaire politique, argaz lɛali. Tkecmeḍ dans une affaire historique. Ussan-agi-ni, l'un des responsables de l'assassinat n Ɛli Msili. L'un des responsables de l'assassinat n Ɛli Msili yemmut. Udren-t-id akk lɣaci akk. Udren-t-id, voilà, yemmut, ipulis ukan yid-s, uruḥ, uruḥ, uruḥ. Ur d-yettenkar ara kini yiwen, ah, wa d taddart ara isem-is, parce que yexdem ddula. Ah non, yekcem di l'affaire historique, argaz lɛali. Donc voilà, ça nous échappe, ça, nekkni d acu, nekkni di temsalt-agi, ur nebɣi ara nekcem akk di les débats-agi. Nekkni nebɣa kan ad ntebbet flan, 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 ilaq ad yeffeɣ si lḥebs, d ayagi nebɣa nekkni. Ad ruḥen s imawlan-nsen, ad dawin iman-nsen, ad walin ddunit, ad nefsen, ayen iḍen umbeɛd, après ad d-yas umbeɛd. Exactement, a Mass. Donc, ad d-kemmleɣ kan, ad d-nesmekti ɣef wayen yeḍran dinna yid-neɣ. Donc, tezwar-d akkaki, yeɛni, si la police n Larebɛa, akked widak i ten-issnen, ukad iqeddcen yid-sen, kellxen imawlan-nsen, neɣ wwin dderya-nsen s ufus-nsen, ar ass-a mazal ur d-uɣalen ara. Seg wass-n ar ass-a ur walan ara dderya-nsen, ur d-uɣalen ara. Umbeɛd, ur ntettut ara daɣen, ay atmaten, ad d-nesmekti d akkenni ddeqs les avocats, mačči yakk, mais llan les avocats i yettekkin di temsalt-agi, ur ilaq ara ad d-dénoncim, ilaq ara ad temmeslayem, ilaq ara akka, ulac acu yexdem mmi-m, ulac acu yexdem mmi-k, ad d-yeffeɣ, susmet kan, susmem neɣ teqqim, nessusem. Akka, atma neɣ ala? Akka. Nesɛedda la période anda nessusem, nuɣ-asen awal. Netta d lekdeb, tessusmeḍ neɣ teqqimeḍ, u nutni iɛedda-ten ṛṛay. Iɛedda-ten ṛṛay. D acu kan, d tidet, ugaden la violence, nekkni d leɛmer i d-nsawel à la violence. Asmi le collectif yedisidi-d ad yexdem la grève-nni, texdem la grève-nni pendant un mois, chaque jeudi, pendant un mois, tettwaxdem la grève-nni, mais d amezga-nsen ma yella d acu yeḍran. D lmuḥal, jamais nsawel-d à la violence. Même pas sit-in, daxel deg yexxamen i qqimen yemdanen, ur d-ffiɣen ara ad xedmen, c'est tout. Akkenni déjà, akkenni d nutni i yesxedmen la violence. Ruḥen menacer les commerçants, menacer les transporteurs, asen-kksen les registres de commerce. Anwa d-yewwin la voie, ivoyuten Larebɛa ar temsalt-agi? D nekkni? D nitni. D nitni i ikeččmen di lecɣal-agi, nekkni. C'est pour ça qu'il a yiwen meɛruf, d'ailleurs, il est du FLN, ttuɣ isem-is. On l'a écrit dans l'un de nos articles, asmi tella la grève-nni, sxedmen-t-id ula d netta, non? Et voilà. Alors, nekkni ay atmaten, leɛmer ad d-nsawel à la violence, nekkni ad nṭaleb lḥeqq-nneɣ, ad d-nekkes. Mačči d aḍlab ara neḍleb, ad d-nekkes lḥeqq-nneɣ. Deg saɛet i d-nekkes ay atmaten, widak-agi, d nitni i tt-ixedmen, d nitni i tt-ikersen, d nitni ad tt-yefsin. Ur ilaq ara nsemḥet ay atmaten, ur ilaq ara nsusmet, axaṭer d lbaṭel, d lekdeb akk, d tikerkas, wigad-nni akk i d-ttceggiɛen, zeɛma ilaq ayen-asen ad susmen, ad serrḥen i mmi-m. D lekdeb ccɣel-agi ay atmaten. Alors, ẓriɣ ara saki ma d agel ad d-ternuḍ ad tessitiḍ kra n yismawen. Ad twaliḍ, ad tefkeḍ les preuves-nni comme d'habitude, ad d-tiniḍ ulac-nni yellan fell-as. Tura, nekkni a Yasin nehder-d ɣef Meṣṭafa Iceɛban-agi, nekk bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣur-s ciṭuḥ akka, bɣiɣ ad uɣaleɣ cwiya ɣur-s, ayɣer? Xaṭer tikwal lɣaci kin, mi iban di la vidéo, iban di Atman, nekcem-as-d waqil l'appel. C'est bon. Voilà. Ouais. Donc, akinin iban di la vidéo tamezwarut. Nekk, baneɣ-d di la vidéo, et après? Baneɣ-d di la vidéo. C'est pas un argument. Iban di la vidéo. Iban di la vidéo, mais ilaq ad nehder, c'est quoi son rôle? C'est quoi son rôle? Nekkini, tikkelt-nni iɛeddan sfehmeɣ-t-id, u ad ɛawdeɣ ad t-id-sfehmeɣ. Meṣṭefa-agi f Ceɛban, d acu? Aql-ik keččini teẓriḍ tamsalt a Yasin, balak tzemreḍ ad d-ternuḍ quelques éléments. Illa, il était, illa yettparticipi di le volontariat i yellan. Mačči weḥd-s i yella. Llan wiyaḍ yid-s i t-iwalan belli yella di le volontariat. Ma ɣelḍeɣ, ini-yi-d a Yasin, tfehmeḍ-iyi-d amek tessneḍ mliḥ tamsalt aussi daɣen. Walan ṭumubil tacebḥant, cukkten-tt. Argaz-agi icukket-itt. Iɣleḍ neɣ ur yeɣliḍ ara, d tamsalt nniḍen. Icukket ṭumubil-agi. Amek cukkten akk medden? La matricule 43. Ah. Ceɛban Meṣṭefa-agi ilḥeq-d s amkan, axaṭer yella ileḥḥu-d à pied. Ilḥeq-d ar dinna, yufa tamsalt truḥ, teffeɣ afus déjà. Tura ihḍer-d, yenna-d belli walaɣ-ten neɣ d acu, tinna d lḥaǧa nniḍen. Akka, mais argaz-agi, est-ce que yenna-yasen ilaq ad nɣet lɛibad-agi? Non. Tis snat, bab n ṭumubil-nni d win i yellan yid-s, dayen. Ffɣen l'affaire, ça veut dire tura lukan nutni i yettwanɣan. Nezmer ad d-nini, nekk en tant que juge, ad s-iniɣ a Mass Ceɛban, tcukkteḍ di lḥaǧa, mais mačči akkagi, tɣelḍeḍ ad tettuḥasbeḍ. La question qui se pose, c'est que wigad i yellan daxel n ṭumubil-nni, dayen tesserwel-iten la police. Donc, ulac wi i yennulen l'intégrité-nsen corporelle, dayen. Tura nebɣa ad ten-nḥaseb ɣef ṭumubil-nni yerrẓen. Y a pas de souci, ad ten-nḥaseb. Mais il faut savoir belli ass n larebɛa, kkren-d. Kkren-d, jemɛen-d iṣurdiyen, xellṣen-as ṭumubil i bab n cci. Akka, kkren-d yergazen n larebɛa, kkren-d yergazen n larebɛa, xellṣen ṭumubil-agi i wergaz-nni. Akka. Donc, tefra temsalt normalement ɣef Ceɛban-agi s leɛnaya. Umbeɛd, yesla belli ṭṭfen yiwen daɣenni, yettekka di temsalt-agi, wwin-ten, wwin-t ar daxel lkumisarya. Ceɛban Meṣṭefa-agi iruḥ, puisque netta i yefkan l'alerte. Yewweḍ ɣer din. Iwala lɣaci, yeffeɣ-iten leɛqel. D acu yexdem? Iḍ neṭṭef les vidéos n Ceɛban Meṣṭefa, d acu yexdem di temsalt-nni. Xaṭer Ḥamid, après fehmeɣ nekk, mi ɛawdeɣ ɣriɣ, ɛawdeɣ fehmeɣ, ɛawdeɣ qeṣreɣ yid-k, qeṣreɣ d wiyaḍ, ufiɣ akken. Netta acu yexdem? Yekkes-as-d la carte d'identité akked le téléphone. C'est quoi l'objectif? C'est quoi l'objectif? Lukan d nniya-s ad t-ineɣ, d nniya-s ad t-yewwet, d nniya-s ad t-icelcel, neɣ ad t-llanci, amek qqaren s trumit, tili ad iruḥ ɣur-s direct ad t-yewwet. Le geste-nni yexdem, c'était quoi l'objectif? I wakken ad sen-d-yini, ay aytmaten, atan yisem-is, atan tilifun-is. Donc, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel, atan nesɛa l'identité-ines, donc, il est identifié. Ulac sanda ara yerwel. Mais dinna, xaṭer yeshel ad d-thedreḍ akka s wawal, ad k-yini yiwen ad d-interveniḍ, ad tɛawneḍ, yeshel ad d-ihder yiwen s wawal. Mais ma tiliḍ deg umekkan, ad twaliḍ la police sya, wa s aɛekkaz sya, wa d-yewwet sya, tewɛer mliḥ temsalt. Wa tessneḍ, wa ur tessineḍ ara, wa si ccerq, wa si lɣerb. Ma tiliḍ di temsal am tigad-nni, c'est pas un jeu. Wala Ceɛban iwala iman-is di temsalt-nni, dayen, yessaweḍ ɣer ayen umi yezmer. Tis snat, llan wigad i d-iddexxlen iman-nsen daxel-nni i wakken ad ɛawnen Ǧamal Ben Smaɛil. Ma ddmeḍ Ḥemmac Sufyan, iban-d clairement yella ay yettḥami ɣef uqcic. Point condamné à mort. Acu ad d-tiniḍ ɣef Ceɛban meskin? Tis tlata, atan yekkes-as tilifun-is, yekkes-as la carte d'identité, ad d-nini yeḍlem. Ḥaseb-it ɣef temsalt-agi, yeḍlem, ad s-tiniḍ ur ilaq ara ad taliḍ ar ufurgu n la police, efk-iyi-d lqanun acḥal i s-d-tewwi, efk-as-t, y a pas de souci, ad t-neqbel, ad nessusem. Même si en réalité ur yeḍlim ara, iruḥ i wakken ad yessers lɣaci. Tis snat nniḍen, ad nuɣal ɣer temsalt. Est-ce que Caɛban Meṣṭafa-agi yedda-d di les vidéos n tyitwin? Ulac-it. Yella wanda i sen-yenna nneɣt-tt? Non. Yella wanda i d-yedda di temsalt-nni n tmerɣiwt? Non. Yella wanda i d-yedda di temsalt n tmezliwt? Non. Iban-d din. Donc, d lbaṭel ameqqran ay t-id-tesserseḍ, ay t-id-terreḍ comme accusé principal. Atan anda yella lbaṭel ameqqran. Ça veut dire ad d-yas yiwen ad yessemsawi, u ad tawiḍ ɣer lḥebs. Semḥet-iyi, mačči Sufyan Ḥemmac. Samir, c'est ça? Samir Ḥemmac, Samir Ḥemmac, c'est ça. La, semḥet-iyi, ula d iḍelli ɣelḍeɣ-d deg yisem n win ata. Netta di lekwaɣeḍ, Samir Ḥamac Blad, di lekwaɣeḍ. D'accord, Ḥamac Blad di lekwaɣeḍ. Même iḍelli ɣelḍeɣ deg yisem, yerna pourtant ssneɣ-t acḥal aya. Neccak, Yasin Neccak. Mais mačči d yiwet, mačči d yiwet uqerru. Atan tura hedreɣ-d ɣef temsalt-agi n Meṣṭafa Caɛban. Atan. Amek ara tkundaniḍ à mort? K-iɣaḍ lḥal. Amek ur k-ittɣaḍ ara lḥal? Ad nuɣal daɣen ar yiwen n yisem daɣen, axaṭer aṭas ur d-nudir ara, aɣ-saɛfen wigad ur d-nudir ara arraw-nsen, mais ad nader kra n lɛibad nniḍen, par exemple, waqila llan kra ffɣen-d la kra, mais mazal l'affaire tettkemmil. Am Cmaɛla Nabil-agi-ni, kif kif. Ulac akk acu yesɛa, ulac akk d acu yesɛa la relation avec temsalt-agi. Juste son erreur, voilà, ɛeddan di Larebɛa, di lweqt-nni i yeḍra lkrim-agi. D ayagi, Cmaɛla Nabil-agi, la faute-is meskin, iɛedda-d di temsalt-agi, iɛedda-d deg ubrid-is. Akka. Ad nader daɣen wayeḍ nniḍen, axaṭer amek i d-nniɣ seg lliɣ tesseḍseḍ-iyi-d a Yasin, a gma. Tenniḍ-iyi-d ad nehder ɣef ulac. D tidet. Ahat tura d-tiniḍ Cmaɛla Nabil-agi, ak-yini yiwen yessefhem-iyi. D acu ad k-d-sfehmeɣ? Ulac d acu ad k-d-sfehmeɣ. Ad k-d-iniɣ wwin-t Tizi Wezzu ɣef, la seule chose ma k-d-sfehmeɣ, ad k-iniɣ refden-t, smeɛn-as, fkan-as ibeqqayen, voilà, wwin-t umbeɛd ar Alger, si Alger wwin-t ar Leqliɛa, mais c'est pas ça qui est intéressant. Ce qui est intéressant di le dossier, ur d-ḥekkuɣ ara nekkini wwin-t ɣef 9 ɣer Tizi Wezzu, wwin-t ar l'hôpital, ad walan s certificat médical. C'est pas ça. La question, ad tmuqleḍ, ulac d acu yexdem. Ad nader, ttuɣ akkenni, yella yiwen. Atan, i Ḥemmad Usufyan, dɣa. Voilà. Ḥemmad Usufyan, kečč ad teḥkuḍ keččini. Vas-y. Ḥemmad Usufyan. Ḥemmad Usufyan, nehder-d déjà fell-as la dernière fois, mais ad d-nɛawed, problème ad d-nɛawed. Ruḥ, ɛawed-itt-id kečč. Ya. Acu kan, bɣiɣ kan ad plasiɣ un mot ɣef win, ɣef Caɛban Musṭfay. Caɛban Musṭfay, c'est-à-dire, wigad-nni i d-irewlen s tkeṛṛust-nni, la matricule 43, mi d-wwḍen ar Tizi n Semlal. Widak-nni, mačči d la police i ten-imnan. D lɣaci i ten-ifkan i la police. C'est important. Tefka-ten i la police, wwin-ten. Mais yella yiwen n ccɣel. Llan les témoignages, widak izedɣen en face le stade, les bâtiments i yellan ar ssuq. Widak-nni i izedɣen di le stade. Llan les témoignages. Asmi ad kkes tugdi, akka d-nnin ad d-inin d akken l'hélicoptère-nni i yellan dinna, di le stade, d sin-nni i s-weṣlen, serkben-ten, semnɛen-ten. Mais Ǧamal ur yelli ara deg sin-nni. Ǧamal mačči di tlata i d-ruḥen. Ur ten-yessin ara Ǧamal-agi, Ǧamal-agi fell-as talwit, yuɣ-it lḥal netta déjà di Tizi n Semlal, avant ad d-awḍen yella déjà dinna. D widak yellan dinna i d-icehden, témoignin-d, nnan-d yella yettfilmi, yella yettɛawan, am netta am wiyaḍ. Alors Caɛban, mi d-iruḥ yetbeɛ-d sin-nni, yetbeɛ-ten-id netta à pied. Mi d-iwweḍ ar Tizi n Semlal, ur ten-id-yufi ara. Umbeɛd pour lui, axaṭer umbeɛd yekker-d daɣen umennuɣ akked Ǧamal-nni dinna di Tizi n Semlal, pour lui, d Ǧamal-nni i yellan daxel n ṭumubil-nni. D'ailleurs, tella la vidéo anda i s-iqqar, subḥan Allah, walaɣ-ten, tella la vidéo, twalam-tt akk di Tizi n Semlal. Mais netta dinna, ur yeẓri ara d akken-nni, ur ten-yessin ara, ur yeẓri ara anwa i yellan daxel n ṭumubil-nni. Ur yeẓri ara anwa i yellan daxel n tkeṛṛust. Le temps i d-yettaweḍ seg ubrid n Micli ar Tizi n Semlal, yufa-d Ǧamal-nni, llan akka da yettnaɣen yid-s, ar ɣur-s d winna, d winna i d-yeddan di ṭumubil-nni irkelli, c'est pour ça yeqqim ihedder yid-s, et puis yekkes-as l'identité-ines akked le-téléphone-nni. Widak i d-yesteqsayen ɣef le-téléphone, ilaq ad teẓrem d akken Ǧamal yesɛa trois téléphones. D widak yellan daxel la justice, wid meḥbas i d-iffɣen i d-ittimwanin. La vidéo i sen-d-sɛeddan daxel la justice, les témoignages-nni irkelli d-xedmen daxel la justice, wanect-nni irkelli nesɛa ttbut fell-asen, llan les témoignages fell-asen. Tilifun-nni akked la carte d'identité-agi, effectivement, netta yefka-ten i la police. Mais daxel dossier, ur d-précise ara ccɣel-agi. Mais les témoignages nnan-d d akken yefka-ten i la police. Mais d acu yellan daxel-nni? D ayen ifilmi. D ayen ifilmi, u annect-agi aytmaten, ilaq ara axaṭer ma d agla ad d-nsekcem tirkuli, les versions nniḍen. Axaṭer annect-agi d lecɣal la police politique. Ad d-krayen 10 les versions i wakken ad nwayin tidet daxel. Ilaq ara nekcem di lecɣal-agi. C'est vrai, les premiers temps-nni, d tidet, ad tpozeḍ les questions, ad tcukkeḍ, wa k-ak d-yin akka, wa k-ak d-yin akka. Mais par la suite, umbeɛd mi nwala acu yellan deg dossier, mi nwala acu, umbeɛd nesla-yasen i widak i d-yeffɣen, ḥkan-d les témoignages, taggara-agi, ça va, tekkes tugdi. Llan akka i d-ineṭqen, llan akka i yesɛan les vidéos ceggɛen-t-id, llan akka i yesɛan les photos, et cetera. U même widak yellan di lḥebs ceggɛen-aɣ-d, nesteqsa-ten. Alors ay atmaten, tura, Caɛban-agi, la vidéo-nni, la version-nni deg i qqaren comme quoi tella la vidéo dinna yeṭṭfen Caɛban yesserɣay, neɣ widak i k-iqqaren d Caɛban i yeṭṭfen Ǧamal yesserɣay, annect-nni akk ay atmaten d lekdeb. Annect-nni ilaq ad teẓrem ay atmaten, yelḥa wawal axaṭer ɣef ccɣel-agi, d lekdeb. D lekdeb. Daxel n tilifun n Ǧamal, ufan d acu yefilmi, am netta am wiyaḍ, yettfilmi irkelli timest-nni, les dégâts-nni, akken filmin akk wiyaḍ. Mais ulac les vidéos-agi yeṭṭef waki yesserɣay, neɣ waki yesserɣay, d lekdeb akk lecɣal-nni akk. Bɣan kan ad xenwayen tidet daxel, ad xserqen les repères-nneɣ, ad xserqen leḥsab-nneɣ. Alors, ilaq ad tissinem d acu ad thedrem, win yebɣan ad d-yini lḥaǧa, ilaq ad yesɛu ttbut. Ok. Daɣen, da daɣen i uqcic-nni daɣen, yella aṭas fell-as wawal i yella uqcic-agi, aqcic-nni Zeṭra neɣ Zeṭri Ɣilas. Aqcic-nni, Ɣilas, dqiqa kan a Mass, deux mots ɣef Sufyan Ḥamadu. Sufyan Ḥamadu. Pardon, Sufyan Ḥamadu. Sufyan Ḥamadu, d amezga-nsen, ad d-fken ttbut fell-as. Daɣen twalaḍ adossier-ines. Ulac, y a pas, y a rien. Ɣef Sufyan Ḥamadu, ulac icemmek. Ulac. Sufyan Ḥamadu d amdan i d-iruḥen, yewwi-t nnif, mi akken bdant les arrestations, yewwi-t nnif, d tidet, yella yeswa, yella yeswa cwiya, iẓdem-asen. Iẓdem-asen, ad sen-iqqar amek ad tettawim irgazen di lbaṭel, ma tebɣam ad ten-tawim, awit-aɣ akk. Anamek i sen-ikcem-asen, iẓdem-asen, jebden-t ar kumisariya, après imdanen nwan-as d akken ad ṭṭfen garde à vue, ad t-serrḥen. Acḥal, 24 heures, 48 heures. Umbeɛd yewweḍ-d lexbar, condamné à mort, imagine, umbeɛd c'est pour ça, umbeɛd wigi i yebɣan ad d-kkren, ssaggaden-ten s temsalt-agi n Sufyan. Ugdaɛni, ilaq ad teẓrem akka Mḥammac Samir, akka Belmad-nni Remḍan, akka Munat am Caɛban-agi, widak, axaṭer yella un groupe i yebɣan. Lkuzan Belmedani ruḥen-d Remḍan. Voilà. Belmedani ulac acu yesɛa di temsalt-agi, wwin-t meskin. Llan kra ur bɣiɣ ara ad d-bedreɣ ismawen-nsen, mais ẓriɣ d akken llan dinna i wakken, c'est un groupe bɣan ad selken Ǧamal, bɣan ad selken, voilà. Widak-agi ilaq ad teẓrem ay atmaten, llan. Llan. Yella yiwen daɛni, yella yiwen atan condamné à mort. Winna d la police i s-d-isawlen. D la police i s-d-isawlen, nnan-as ilaq ad aɣ-tɛawneḍ, atan la foule-agi wakken ad tt-nkalmi. Anwa gar-asen akkenni? Winna deg Xliǧ Saɛid Saɛdaddu. Eh, voilà, voilà, cfiɣ, axaṭer yella win i d-issawlen la famille-ines yiwet tikkelt, tessefhem-iyi-d ɣef temsalt-agi. Eh, Saɛid Saɛdaddu, atan dagi. Saɛid-nni, d akkaki. Eh, yella deg ubrid ubrid Saɛid. Atan yella deg, ad d-ɣreɣ a Yasin, maɛlic. Ok. المشتبه فيه سعيد سعدادو. D acu d-fkan meskin fell-as? Fkan dɣa les photos anda i yella yettḥami. Ulac anda, ulac anda nniḍen. Yerna amek ssexdamen, muqel. Muqel amek xeddmen des fois, tmuqleḍ, vraiment, muqel. المشتبه فيه سعدادو سعيد اعترف بالأفعال المنسوبة إليه وتورطه في قضية الاعتداء والقتل مع تحطيم أملاك الدولة. Akka, كون الصورة التي يظهر فيها بالقرب من سيارة الشرطة ويصرخ بأعلى صوته، كما كان يطالب فيها الترك له الضحية بن إسماعيل جمال، بمعنى أنه المتسبب في إضرام النيران بالمنطقة، زاعما أن بتصرفه هذا يرغب في مساعدة رجال الشرطة. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Tmuqleḍ la malhonnêteté. Argaz yenker complètement. Ça veut dire, trois, quatre phrases après. Quatre phrases après. Saïd Saadadou, il a nié. Il a nié. Nutni ak-qqaren yesteɛref. Wala tura anda k-sderwcen, atan tura ma d-nhedder ɣef udossier-agi, neqqar amek tebɣam ad nessusem. Argaz, yettwakteb noir sur blanc. Akka, ça veut dire زاعما, ça veut dire ad hedren fell-as. بتصرفه كان يرغب في مساعدة رجال الشرطة. Ça veut dire netta, yenna-yasen nekkini bɣiɣ ad ɛawneɣ la police i wakken argaz-agi ur tettwanɣ ara. Nutni, di la conclusion-nsen, ak-qqaren yesteɛref. Ça veut dire, d'un côté, ad k-d-tekteb, yerna acu yettɣaḍen di temsalt udossier-agi. Ccɣel tin akken, on dirait c'est des messages i ɣ-d-ttaken, wwet aqerru-k ar lḥiḍ. Désolé. Wwet aqerru-k ar lḥiḍ. Ça veut dire, ak-qqaren argaz-agi yenker, mais nutni di la conclusion, ak-inin yesteɛref. C'est incroyable. Ak-yeqqar Leḥlu خطأ إملائي. Teẓriḍ a Mass Leḥlu, win d-iketben dagi, ad teẓreḍ acḥal les erreurs dagi. Wala سنة أولى. سنة أولى ابتدائي. Wallah, a gma Leḥlu, ẓriɣ ara asmi s Leḥlu-agi d anwa-t. Teẓriḍ lukan ad tuɣaleḍ ar سنة أولى ابتدائي. Les erreurs i yellan dagi. Wallah, je suis sûr, win akken i yeɣran, yeffeɣ-d sixième. Avec tous mes respects, win akken i yeffɣen sixième année primaire. Ar teẓriḍ kra n الأخطاء الإملائية. Llam yuɣal d lla, d lla مكسورة, lla مكسورة tuɣal d lya, lya tuɣal d lfetḥa. Ẓren ala lhemza ulac-itt, ẓren ala lwaw yuɣal d llam, في ukud لا ukud إلى-agi, ulac akk, ur ẓrin akk la différence gar-asen, ukan d إلى، ب، وفي, ẓren ala, susem kan. Amek qqaren تعبير ركيك. Mais d ṣṣeḥ a Yasin, ha? Ad naḍ ciṭuḥ, amnet-iyi ar تعبير ركيك. Ccɣel, yiwen ad yekteb un rapport am wagi, ilaq quand même dans un pays arabe, hein, اللغة العربية, ilaq quand même ad tessegdem. Donc, ad kemmleɣ kan awal-iw, ad uɣaleɣ cwiya ar sérieux, ar Saɛdadu Saɛid, ad txelɛeḍ, ça veut dire argaz, il nie, akka ak-qqaren il nie, bṣaḥ ak-inin yesteɛref. نقطة إلى السطر. Yerna, ak-inin, umbeɛd après ad kemmlen, ccɣel ad sen-d-iḥku, ma sen-ini walaɣ flan, walaɣ flan, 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 et cetera. Voilà, yeḥka-d, après, d acu yellan? Rien. L'affaire-ines, ad k-d-iniɣ, semmeḥ-iyi kan. Imagine a Mass, yak? Oui. Walaḍ ayen akka i yeffer ufus-iw. Ya. I d la conclusion i yellan ɣef Saɛdadu Saɛid. Voilà. C'est suffisant i wakken ad t-awin condamné à mort. Ẓriɣ a Mass, nekkini, bon, ad d-iniɣ ɣriɣ cwiya lqanun. Ẓriɣ kan ad condamner yiwen à mort, pas moins de 30 pages. Pas moins de 30 pages d'analyse profonde. Ay d-ketbeḍ nekkini aparagraf akkat. Meɛna ya Rebbi, ata, aparagraf akkat, ata, meɛna ya Rebbi. Akka. Bon. Ay tkundanniḍ yiwen à mort? Lukan sɛan ttbut, ay ad d-inin. Ad sɛan ttbut. Atan acu d-sersen fell-as. La photo da, la photo da, la photo si mebɛid iban-d da. Ulac tiyita, ulac amenɣiw, ulac rien du tout. Umbeɛd tura, ad k-inin non, il faut pas mettre ça public. D acu public dagi, neɛna ya Rebbi, d acu public dagi? Ur ẓriɣ même pas anda terrem l'alif u llam neɣ l'alif weḥd-s. Atan. Donc voilà, nehder-d ɣef Saɛdad U Saɛid meskin. Netta akked Ḥemmac akken i llan, d'ailleurs akken i llan ttemɛawanen i wakken ad ṣubin aqcic-agi. Atan wwin-t meskin condamné à mort. Voilà. Voilà. Neɣ akka Ɛetman, neɣ akka, parce que Saɛid, tessnem-t, at Larebɛa ssnen-t, Samir daɣen aussi, Saɛid netta akked Samir, sɛan physique, ǧehden physiquement, c'est pour ça, nnan-asen ilaq ad d-tɛawnem. Saɛid, awen-qqareɣ, d apulis i s-issawlen. Issawel-as, d acu kan mazal ur d-ilḥiq ara yisem-is, nekk ad d-bedreɣ isem-is, ad d-yaweḍ kan yisem-is, ad d-bedreɣ isem-is. I s-issawlen, ɣef wacu d-bedreɣ isem-is? Axaṭer asmi i sen-yenna ɣer la police, yenna-yasen comme quoi d flan i d-issawlen i Turkli, netta iruḥ-d, ittekka-yas, yenker-it, au contraire, as-iqqar d lekdeb. Amek tessawleḍ-as? Tessawleḍ-as i wakken ad ken-id-iɛawen. Iruḥ-d iɛawen-iken, après tettimwaniḍ contre-ines. D acu-t ccɣel-agi? Mais d acu ad d-yelḥeq, ma dagi la ẓriɣ la police tella dagi, ad d-yelḥeq yisem-is, ad t-id-adreɣ, ad t-id-bedreɣ. Mačči d mmi-s n At Iraten, nnan-ak d akken d aberrani, mais d acu ixeddem deg At Iraten? I d-yelḥeq kan yisem-is. I win a tama-s, i win akken bnen Ɛebdelɛaziz, serrḥen-as-d? Oui, serrḥen-as-d Lɛaziz, mais wigad akk umi tt-serrḥen, mazal ad uɣalen, ad ceɛren. C'est ça le problème. I bnan akk, ur ẓriɣ akk ayɣer i t-wwin akk. Win nnan-as i baba-s ad istenyi, comme quoi d mmi-s i yesserɣen taḥanut-nni. Win Ḥamiṭuc Leḥsen, yerɣa uxxam-is, Ḥamiṭuc Leḥsen. Yerɣa uxxam-nsen. Bɣan, baba-s, axaṭer widak murɣan Libya, as-qqaren ad testenyim, comme quoi d nekkni i ten-isserɣen. Ttun d akken i sɛan arraw-nsen, di lḥebs condamnés à mort. D'accord. Parce que xaṭer ma twalaḍ ur fhimeɣ ara, ur ẓriɣ ara akk amek i t-wwin akk. Sya ad fehmeɣ. Bennan-agi ula ar sya ad fehmeɣ, ur fhimeɣ ara. Ulac, ulac, ulac. D awal-nni d-tenniḍ, umayen-agi sliɣ-ak-in di la vidéo-nni-inek. Ulac, la preuve d acu-tt, d acemmek. Ruḥ fhem-itt, wwet aqerru-k ar lḥeqq tura bnadem. D yiwen uqcic daɣen-nni, ad txelɛeḍ daɣen amek i t-wwin daɣen, fehmeɣ akk amek i t-wwin. Xlili Sifax-agi. Xlili Sifax, Christophe. Ad twehmeḍ. Ɣef le tatouage. Xalili Sifax, Xalili Sifax, alors, nettu d Lyazid, fell-as talwit. Xalili Lyazid. Winna i yemmuten ussan iɛeddan, neqqar-as, Masinisa, Xalili Masinisa. Yedda yid-s deg ukamyun, ruḥen ar le sud, ur d-yettban ara ṣṣut-ik a Mass. Voilà, winna d Lyazid, oui. Masinisa, ruḥen ar le sud, d acu kan, makken tɛedda kan temsalt-nni, teẓram d akkenni, surtout At Iraten ttwaminasin. Ttwaminasin mliḥ, di tmura-ihin, irkelli n Waɛraben. Mbeɛd, ttkukrun ma asen-fken l'identité-nsen. Ttkukrun ad d-inin nekkini n At Iraten. Ḥebsen-ten, c'est un simple contrôle, d abarrage, twalam tamurt-nni teččur d les barrages, ḥebsen-ten, Umbeɛd, ɣef wacu i ten-zekkren? Tout simplement, mi walan ayen at lekwaɣeḍ, Larebɛa n At Iraten, nnan-as d arwal i d-trewlem. Axaṭer akka am Sifax, yesɛa le tatouage. Zdat d Imaziɣen, voilà. Yesɛa le tatouage-nni, dɣa, lesqen-as direct, collin-as le MAK. Colin-as le MAK, twalaḍ yella le dossier gar ifassen-ik. Winnat Lyazid Massinissa, Lyazid daɛni c'est la même chose. D acu sɛan fell-as? Yexdem j'aime l'anniversaire Meɛtub Lwennas. Ipartaji l'anniversaire Meɛtub Lwennas. Apartaji-tt, ipartaji tinna, yella wanda i yexdem j'aime. D tikad-nni les preuves i sɛan fell-as, wten-t daɛni, condamné à mort. Mbeɛd wakka kan ṣubben-ten-id ar 20 ans. Bon, winnat Lyazid serrḥen-as-d, ad icaṛeɛ si berra, mbeɛd yemmut meskin, fell-as talwit. Ma d Christophe, ɛan rran-t-id ar 20 ans. Ulac acu sɛan fell-asen même widak-nni. Alors, amezwaru Xlil Yazid, akka? Ya. Xlil Yazid a Mass, aucune capture, ak-d-iniɣ incroyable. Xlil Yazid, aucune capture d'écran. Rien du tout, rien, rien, rien. Ẓedɣ wagi ur fhimeɣ ara akk amek i t-wwin akk. Rien. Deg umezwaru, il a été condamné à mort, Xlil Yazid deg umezwaru. Après ṣubben-as-d, serrḥen-as-d. Après serrḥen-as-d ad icaṛeɛ si berra. Xaṭer llan les condamnés à mort i d-libérin, llan kra daɣen llan ara niqal condamnés à mort, mbeɛd rran-ten condamnés à mort. Oui, yettwakteb, tettwakteb temsalt-agi, bien sûr. Tettwakteb, tarchivi. Nniɣ-ak, llan kra msakit daɣenni, ur zmireɣ ara ad d-bedreɣ ismawen-nsen. Ẓriɣ llan kra les cas, ffɣen-d ad caṛɛen si berra, mi xeṣren idrimen imeqqranen. Xeṣren idrimen imeqqranen i wakken ad d-ffɣen ad caṛɛen si berra. Alors, acu awen-d-iniɣ, aytmaten, teẓram tamsalt-agi d la série i ilaq bnadem ad yetturni fell-as. Mačči akk d ayen ad d-nekfu deg yiwwas neɣ di ssmana. A Yasin, ay d-tselleḍ? Ay d-tselleḍ a Yasin? Wa Yasin, ay d-tsellem, dayen? Ur ẓriɣ ara ma llant twaculin akk lɛibad-agi-nni, est-ce que zemrent ad d-ceggɛent des messages ma sɛan des questions, neɣ win i nebɣa ad nehder ɣef warraw-is, et cetera. Voilà, ad d-fken isteqsiyen-nsen. Ad nefk amek qqaren la priorité aux familles-agi de détenus. Ma d yella win i yellan gar-asen i d-ifkan isteqsiyen. Ilḥeq-aneɣ-d la première question a Yasin. Yenna-k, est-ce que cette affaire est écrite, archivée avec tous les détails? Ah, tout y est. La, amek qqaren, win i iḍelmen deg dossier-agi-nni, ad s-truḥ la virgule di l'histoire. Ah non, non, tout y est. Les témoignages, les écrits, le dossier, les jugements, ismawen, wigad yellan, wigad yettekkan, wigad iḍelmen. Acu kan, ad ten-id-nini di lweqt iwata. Donc, oui, tout y est. Après, tura acu ay yilin, c'est qu'après, c'est le travail-nni. C'est le travail-nni de concrétiser un truc qui va écrire tout ça, oui, ad yili. Mais kulci yella tura, kulci yella. C'est-à-dire, après, amek i d-nniɣ seg lina, c'est étape par étape. Ad ilint, nekk, je suis convaincu belli tagi ad tuɣal c'est une thèse de doctorat, hein, mačči d lleɛb, hein. Mačči d lleɛb. Est-ce que yella usteqsi nniḍen? Sinon, en attendant isteqsiyen, axaṭer ma yebɣa yiwen ad d-yali a Yasin, nekk j'accepte, hein, ma yebɣa yiwen ad d-yali. Ah, d'accord. Y a pas de souci. Ad kemmleɣ kan ɣef tagi-nni, Xlili Sifaks meskin. D annect-en, hein. Non, rien, rien. Rien, absolument rien. À part que, voilà, yella dinna, di le lieu du crime, iɛedda sina, mais rien. Rien. Après, acu sxedmen, en fait, teẓriḍ a Yasin, i Xlili Lyazidi mu xedmen les partages n Meɛṭub Lwennas. Akka i d-nniɣ, Lyazidi xedmen-as, ipartaji l'anniversaire n Meɛtub Lwennas, yexdem trois pages, yexdem-as j'aime. Yerna d tiqdimin. 2020. Yiwet 2019, yiwet 2020. Voilà. I win i ixedmen j'aime la page-nni n Zizi Lḥusin. Wina ufan-t ar Caɛban, ar Caɛban Mesṭafay ufan belli ixdem-as j'aime, Zizi. Ini la preuve yesɛan fell-as, nnan-ak d Lalman. Caɛban-agi, surtout Tawrirt Meqqren. Tawrirt Meqqren, ssnen irkelli Caɛban n Rrul i s-neqqar. Caɛban n Rrul, akken i d-tenniḍ, umayen-agi, effectivement, d ṣṣeḥ. Caɛban n Rrul d l'USMA i yettsupporti, aytmaten. C'est le seul insan i yettsupporti l'USMA di Tewrirt Meqqren. Argaz même la JSK ur tt-yettsupporti. Yexḍa tamaziɣt, yexḍa akk lecɣal-agi, kunwi kkulin-as le MAK. D lmuḥal akk ad tamnen akk. A Yasin, melmi teḍra lfalṭa-nni n Larebɛa? Le 11. Yakk, timest-nni, ḥal mi d timenɣiwt-nni n Le 9, le 9 août 2021. Le 9 ḥal mi d le 11. Alors, teẓriḍ amek i s-lesqen le MAK i Caɛban? Naɛam. Acu i s-, Alors, تنفيذا للإذن بالتفتيش رقم, ça veut dire xedmen-as un ordre d'inspecter le téléphone-ines. الصادر عن السيد وكيل الجمهورية لدى محكمة سيدي محمد. Yefka-yasen l'ordre ad fettcen le téléphone n Caɛban. N Caɛban. Ad teḍseḍ, ah? بتاريخ 16 août 2021. 16 août 2021، سجلنا إعجاب الصفحة الحاملة للاسم المستعار زيزي حسن نغ ظلمة، المنتمي صاحبها إلى حركة الماك الإرهابية. كروي بزاف. Raḥ tura, teẓriḍ wakad-agi, teẓriḍ, c'est une insulte, teẓriḍ, i wakad ad t-iɣren d argam i bɣan ad rgamen widak i ɣ-ɣ dossier. Nker wayeḍ, teẓriḍ. Ad ɣ-semḥent les familles-agi, leɛnayat wigad i yeṭṭfen akk live. Ad semḥet-iyi, amek qqaren, taḍsa n tlufa. Nker wayeḍ. Yeɛni condamné à mort. Argaz yella, yakk l'état la tettḥewwis, ad iruḥ ad yexdem j'aime di Facebook. Muqel mu yexdem j'aime. C'est ça, tura may. Yettwaɛmer, teẓriḍ lɛibad-agi, yeqqar ad rgem, ad rgem, wakad-agi. Nekkini ad ttimajiniɣ Caɛban lweqt-nni, le monde entier ihedder ɣef l'affaire. Ad iruḥ ad yexdem j'aime la page. Non. Ad tesɛuḍ lweqt, xaṭer necfa nekkni lweqt n acu yellan. Ad tjerred nnger n ddunit i d-iɣlin fell-aneɣ. Ad tesɛuḍ lweqt imir ad truḥ ad txedmeḍ j'aime la page. Keččini aql-ik di tmeɛmat am tagi. Déjà, ma n trisiti truḥ, l'internet iruḥ, kulci iruḥ, times tazeddaḥ, ayen at. En plus, tu imagines, a Yasin, s tagi i ssenṭḍen organisation terroriste i Caɛban n Rrul. Tin ugd nnan-as daɣen i tesɛa numéro n lǧar-is. Muɣal-ik Muḥend Ublid, d lǧar-is, teẓram irk d lǧar-is, d mmi-s n taddart-is, akken i zedɣen deg Budid, mi d arraw n Tewrirt Meqqren. Nutni, dagi, ur d-nnan ara belli yesɛa numéro-ines. Mačči netta. Au fait, ils étaient intelligents. Ur tura ma ak-ruḥen deg wagu, nnan-ak, عنده اتصالات. Ça veut dire, ruḥ kečč fhem-itt d acu d الاتصالات s taɛrabt. Yezmer lḥal yettemlal-it-id, yezmer lḥal d tilifun. Yezmer lḥal d Messenger, yezmer lḥal, ur ẓriɣ d acu, mais d lǧar-is. Cḥal tmi k-tessneḍ i ljuj afit-id. Ilaq ad tiliḍ tettkacafuḍ i wakken ad d-tafeḍ. Ih. Même si yesɛa kulci-ines. D lǧar-is, d mmi-s n taddart-is. Ilaq ara ad yili d ameddakel-is, ilaq ara ad yili d la famille-ines, ilaq ara. Ma akken qqareɣ akk dagi. Ad k-d-iniɣ, yerna acku da neqqar ad nettaf tiḥkayin. Le 16 août. Le 16 août ad iruḥ yiwen condamné à mort di l'affaire-agi, ad iruḥ ad ixdem j'aime i la page. Muqel kan, acu la date i t-arrêtin? Wallah, zemren ad k-inin 14 neɣ le 15. Arrêté le 16 yaxdem j'aime, axaṭer sserwaten kan wakka-nni. Wallah, ils peuvent tout faire. Ḥeqqa Rebbi ad k-d-iniɣ, ay ugad-agi, ils peuvent tout faire. Non, j'ai pas la date d'arrestation. Bon. Ma yebɣa yiwen ad d-isteqsi, asteqsi, merḥba yes. Voilà, atni déjà dagi. Bon, les commentaires. Azul akk fell-awen a widak aɣ-d-yettabaɛen, widak ikulli ad d-yettenkurajin live-agi. Allah, smeḥt-iyi Yasin, ad ḍseɣ-d axaṭer, Ad d-teḍseḍ akken qqareɣ, adossier-agi ad t-terreḍ, ur iban ma tseḍseḍ, ur iban ma tettruḍ, ur iban. Asmi ara d-ffɣen, ad sen-d-neḥku acu sen-nxedem. Ula nihni sɛan d acu ad d-ḥkun, aṭas n temsal i sɛan ad d-ḥkun, daɣen abuḥnawin, akked d acu i yeḍran yid-sen. Ddeqs i yellan ad d-ḥkun ula d nihni asmi ad d-ffɣen. Voilà. Ma wala ara, yeɛni, les questions nekkini dagi. Au niveau international. Qqaren ma zemren ad intervenir au niveau international, taqbaylit. Akka tura yella uxeddim dans le sens-agi, mais on peut rien dire pour le moment. La, l'enquête tella, la tlata en cours, mais les résultats mazal. Dayen, axaṭer llan, anda yella lkrim, anda yella ukul, twalam acḥal i compliqué le dossier. Iwa, c'est-à-dire, yettaṭṭaf lweqt. Yettaṭṭaf lweqt. Mais nihni, mais la justice n Lezzayer, mais pas smana, kullec tefra-t-id. Nihni zemren. Ma l'international, cawnina, wakka dagi msakit ur zmiren ara. Ak qqaren aṭas n lweqt i ɣ-ilaqen. Ar tura mazal ur fran ara. Ma d Lezzayer teḥrec, rapidement tefra-yaɣ-tt-id. Azellal, awal ar ɣur-k. Mass Ɛetman, aḥuddu fell-ak, Mass Yasin, azul, azul fell-awen, le collectif Larebɛa n At Yiraten. Azul a Ḥedduc. Azul a gma Yasin, azul i wid i ɣ-d-isḍafaren daɣ s wadda, tanemmirt i wid i d-yettilin akka, le collectif Larebɛa n At Yiraten. Sɛiɣ kra isteqsiyen i gma-tneɣ Ɛetman, ẓriɣ d akken asteqsi-agi-inu ahat mačči d yiwet n tririt ad d-terreḍ. Yiwen am nekkini, yakk d yemdanen icuban, icuban Yasin, nwala lbaṭel-agi, tiḥkayin-agi, leḥqra-agi, d acu i nezmer ad nexdem, nekkni yellan di lɣerba, d acu i zemren ad xedmen wid yellan di tmurt? Wagi kan i d asteqsi-inu, d amecṭuḥ. D acu i nezmer vraiment ad t-nexdem? D aya kan i d asteqsi-inu a Mass, u ad iniɣ i yemdanen yellan dagi, ilaq ad ɛerḍen ad zuzren. Tanemmirt d tameqqrant keččini akka i yellan di le collectif n Larebɛa n At Yiraten i icudden d yiwen umastan, un avocat yettqadar, yettɛuzzu, qui est engagé. Aql-aɣ di lɣerba, ɣer xaṭer même imastanen, les collègues-inek yellan di tmurt ur zemren ad mmeslayen, d anda llan wid vraiment yettwaḥebsen. Lbaṭel yellan di tmurt n Leqbayel. Asteqsi-inu, d acu i nezmer ad d-nini? Nekkni di lɣerba, ha nettmeslay, nezmer ad nxemmem amek ad d-niniḍ niveau international, la temsal i iqeddcen, llan wid iqeddcen, évidemment. Nekkni yellan comme des citoyens kabyles, terḥa-yaɣ temsayt, nekkni d iḥeqqiyen n waya, lbaṭel-agi iḍerrun, les condamnés à mort, les jeunes, lbaṭel, neẓra d akken d lbaṭel aberkan, neẓra d akken ur nesɛi ara awal gar imesbaṭliyen-agi, wamma nekkni d iḥeqqiyen. Wagi kan, d acu d asteqsi, d acu zemreɣ ad nexdem nekkni yellan di lɣerba, d acu i zemren ad xedmen wid yellan di tmurt, imi nesla, ɣur-k i sliɣ yakan tavidyut, d akken yella ccṛeɛ wis tlata i imeḥbas-agi, Larebɛa n At Yiraten, axaṭer d nutni i yenṭerren s waṭas, d nutni d les condamnés à mort, ma nwala aql-aɣ 2026, ur yelli ara les condamnés à mort deg umaḍal, deg wanda nessaweḍ, maca ddewla-agi n Lezzayer, neɣ adabu-agi n Lezzayer, mazal yeqqim les condamnés à mort-agi. D acu nezmer ad nexdem? Tanemmirt-nwen, surfet-iyi. Acu nezmer ad nexdem? Amek i wen-d-nniɣ? Tamezwarut, a Mass Zellal, ur ttṣubbu ara. Tamezwarut, i waxaṭer nekk ḥemmleɣ toujours i s-iniɣ i yiwen est-ce que répondiɣ-d neɣ ala. Akka, i wakken ad nili dans la totale transparence. Tamezwarut, ilaq lɣaci ad hedren. Akka, tura llan ttawilat-agi n TikTok, Facebook, Instagram, la radio, télévision, YouTube, ilaq ad hedren. Ilaq ad spartajim l'information. Tura, yiwen ur yezmir ara s uqadum-is ad yexdem avec un faux compte. Nekkni ur nessawal ara les faux comptes i wakken ad d-nerr lekdubat neɣ ad nergem lɣaci. Non. Ad ixdem le faux compte i wakken ad iprotiji kan iman-is. Yerna llan ttawilat-agi tura, les numéros-agi-ni électroniques. I tzemreḍ yiwen ad d-yaɣ di Lmarikan, ad d-taɣeḍ di la Corée du Sud, ad tesxedmeḍ. Anda tzemreḍ tura actuellement avec les moyens-agi, ad txedmeḍ un télépaiement, ad txelliṣeḍ l'abonnement-inek, par exemple, dans un autre pays, téléphone-nni ad t-enregistrer dans un autre pays. Par exemple, les États-Unis, la Corée du Sud, Vanuatu, ok, pour se protéger. Ça veut dire tura, llan les moyens amek yiwen ad d-ihder bla ma yerra iman-is en danger. Daɣen llan les VPN. Les VPN-agi ad t'enregistreḍ i wakken yiwen ur d-ittali ara ḥami d l'adresse IP-inek. Llan daɣen ugad ay yesxedmen ayen umi neqqar Tor. Tor-agi ad t-tesxedmeḍ i wakken ad yesserwel l'adresse IP-inek ansi d-thedreḍ. Donc, win yebɣan ad d-ihder, ad d-yefk aqadum-is, atan ilaq ad iẓer les risques, ilaq ara lɣaci ad ḍeqqren kan iman-nsen, ilaq ad fehmen les dangers. Mais c'est une responsabilité, y a pas de souci. Donc, tamezwarut a Mass, c'est l'expression. Akka. Tis snat, c'est le soutien moral. Ma ad d-trefdeḍ tilifun, ad s-tessawleḍ i Yasin, ad s-tiniḍ a Yasin ur ttaggad ara, aql-i yid-k, c'est un grand, ulac ayen i izemren ad t-id-irépondre ccɣel-agi. Ad s-tessawleḍ i albaɛḍ les familles détenues, ad s-tiniḍ aql-i yid-k, courage, am ass-a am uzekka ara ad d-ffɣen, c'est un soutien moral. Ad s-tessawleḍ lexbar à travers un avocat-ines, c'est un soutien. Donc, il y a le soutien psychologique. Tis tlata, tella tedrimt daɣen. Xaṭer, i wakken ad yili leqdic, les familles-agi, ilaq ad nwali amek nezmer ad nɛawen imeḥbas-agi ar daxel n lḥebs. Xaṭer yella lexṣaṣ, llant twaculin i ixaṣṣen, llan imeḥbas i ixuṣṣen msakit, llan ur sɛan ara les moyens. Ilaq ad nwali amek nezmer ad ten-nɛawnet. Akka, ilaq ad naf les moyens. Xaṭer tura sseɣlin-d rrehba ɣef lɣaci, i qqaren ad tɛawnem lɣaci, vous êtes des terroristes. Donc, ilaq ad naf les moyens amek ara nɛawen les familles-agi. Après, ilaq ara neqqim kan dagi. Ilaq ad naf une solution politique, ay atmaten. Ur nettɣimi ara ṭul ddunit-nneɣ ar imeḥbas. À un certain moment, ilaq ad naf une solution politique. Nekkini ur bɣiɣ ara arraw-iw ad ɛicen dans une autre crise en Kabylie. Bɣiɣ ad d-afeɣ une crise politique, une solution politique définitive. Neɛya, 62 d amennuɣ, d lmut, la dictature n Boumediene, lḥif, umbeɛd daɣen terrorisme, 2001, Bouteflika, non. Nebɣa ad d-naf une solution politique. Neɛya. Ma yella ad nebḍu, ad nebḍu, ma d agla ad neqqim akken ad nemsefham amek ara nebnu tamurt, ad nemsefham, mais ilaq ad tili une solution définitive. Ilaq ad naf une solution politique. Tura zemreɣ ad ǧawbeɣ encore kter, ad ruḥeɣ encore kter di lǧawab a Mass Zellal, mais voilà un petit peu. Ad ǧawbeɣ kan ciṭuḥ, mais ẓriɣ belli ayen akka i d-ǧawbeɣ c'est 0,001 n wayen i zemreɣ ad d-iniɣ akk ɣef wayen i nezmer ad nexdem. Voilà. Ẓriɣ est-ce que ǧawbeɣ ciṭuḥ ɣef usteqsi-inek. Tella madame daɣen Tiɣilt Massiva, teqqar testeqsa-d asteqsi, ma tebɣa ad d-tali, y a pas de souci, on est là. Neɣ win yebɣan ad d-yali, ad d-yefk asteqsi-ines, aql-aɣ da. Win yesɛan asteqsi ad d-yali, ad d-ipozi la question-ines, parce que akka, tagi d-innan, tinna Massiva k-innan, tefka-d asteqsi, ɛerḍeɣ ad t-id-nadiɣ, ur t-id-ufiɣ ara. Ma tezmer ad d-tali, voilà, win i d-ikfan asteqsi-ines, xir akka ad d-yali, akka i d-yuli win at Ḥedduc, ad t-id-ipozi, ad s-d-irrepondi. Ur nesɛi ara acu neffer, on n'agit pas dans le secret. Nekk asteqsi-agi i d-fkiɣ, xaṭer fkiɣ-d asteqsi-agi, c'est vraiment tout, c'est juridique, xaṭer terriḍ-d kra isteqsiyen i nella gar-asen, nekkini d amdan, neɣ imdanen icuban nekkini, ama d le soutien, évidemment, d'ailleurs, autant que présenté dagi, c'est un soutien i Yasin, c'est un soutien i yimeḥbas, les condamnés à mort yellan di Larebɛa. Nettɛawan ama s tedrimt, am akka d-tenniḍ, psychologiquement, financièrement, d ayen yuɛren s waṭas, mais nekkini asteqsi-inu plus important, action, les actions i ilaqen, xaṭer nekkini fehmeɣ, iɛǧeb-iyi wawal i d-tenniḍ d akken ma imdanen ad xedmen des faux profils pour leur protéger leur même, ad d-kksen ayen yellan deg wulawen-nsen i wakk ad d-mmeslayen. Nekkini, j'encourage aussi même les gens, hein, ass-nni imdanen, d amdan ixeddmen akkagi deg uẓeṭṭa n tmetti, di l'internet-agi, les réseaux sociaux, zzuzureɣ. Nekk ma yella cawreɣ-k-id, xaṭer Mass Ɛetman d yiwen i ttɛuzzuɣ, d yiwen yeɣran, d yiwen yessnen, d win yessnen diɣen, xaṭer d amastan, amastan, xaṭer i lweqt-nni n Covid-19, anwa i ilaqen, anwa i d les guides, d ṭṭebban, d wid yellan di tezmert. D aṭan. Ass-agi aṭan-agi i aɣ-d-iḍran, le colonialisme-agi, lbaṭel-agi, d watmaten-nneɣ, d tyemmatin i yettrun, les condamnés à mort, d wayeḍ, d lbaṭel, amdan ur d-yettmeslay ara. Nekk ttwaliɣ d akken tifrat ad tili deg usertan, neɣ deg win yessnen izerfan. Isertan, neɣ wid yessnen izerfan akka am keččini. Ma yella cawreɣ-k-id, xaṭer kečč i yeẓran d acu i ilaqen, d kečč kan i mass mezgut, d acu i zemren ad ɣ-d-fken les actions. L'action di tmurt, acu zemren ad xedmen, nekkni yellan dagi, d acu, aha, ad nelḥu, aha, ad nruḥ, ad nesṭebṭeb ar tewwura nniḍen, ar les médias, ar tilivizyuwat nniḍen, xaṭer ad nfareṣ l'école suprême-agi, l'école suprême. Ccɣel, ccreɛ-agi d-iteddun i At Larebɛa n At Yiraten. Est-ce que ad tt-neǧǧ kan, est-ce que ttkellixen-aɣ kan i wakken ad nemmeslay, est-ce que ahat ad nḥass ahat am akken d-yenna Mass Yasin, yedder-d yiwen wergaz d akken yenna-ak yeswa kan kra n tebyirin, iruḥ ar lkumisarya, yenna-yasen awit-aɣ akk, ilha wawal-agi. Tajmilt ad tuɣal i umdan-nni i s-yennan awit-aɣ akk, awufan yukan anu yakk am netta. Suffɣet-ten-id akk neɣ awit-aɣ akk. D acu i ilaq ad nexdem nekkni? Wid yellan di tmurt, wid yellan di lɣerba, d acu d les actions? Voilà, d acu d les actions? D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ? Aha, théoriquement, nekkni ad nexdem pratiquement. Xaṭer nekkni nettcawar imusnawen, wakken nekkni sɛan tabɣest, ahat d imdanen, ad nexdem ayen i nezmer ad nexdem, i wakken ad nili nsoutenir vraiment tamurt n Leqbayel yakk lbaṭel-agi iḍerrun. Ata gma-tneɣ Ɛmer Sliman ad d-yali, wid yebɣan ad d-ilin da ad d-fken ahat isteqsiyen, ansuf yes-wen, akken ad ḍefren akk diɣenni, wakken ad d-nini solidaire i At Larebɛa. Larebɛa acḥal-agi tettwawet, mačči ḥaymi d ass, Larebɛa d azamul-nneɣ, Larebɛa, Larebɛa, ẓriɣ ara acu ad d-iniɣ, les pères blancs sseɣren At Larebɛa, kkren-d Yerbɛa, kkren Belqasem d yiwen, amek i s-qqaren tura, l'ingénieur, la révolution-agi, 54-62, d yiwen mmi-s n Larebɛa n At Yiraten. Alors, nekkni d amedya, ur nettaǧǧa ara At Larebɛa, xaṭer nekk d mmi-s n Meqleɛ, nekk d mmi-s n Meqleɛ, nekk d mmi-s n Meqleɛ, ẓriɣ yukan ayen yeḍran i Larebɛa, yeḍra di Meqleɛ, At Larebɛa ur ɣ-ttaǧǧan ara. Mi ayen, acuɣer i s-ṭerḍqen At Larebɛa? Xaṭer ẓran d nutni i d le symbole, d nutni i d la résistance, mačči ḥala, mi d nutni, c'est un repère nwala. Xaṭer nniɣ-d awal-agi, lukan di Meqleɛ yeḍra wayen yeḍran, yernu Meqleɛ yakk Larebɛa d yiwet, d yiwet, d Tizi Raced kan i iferqen, tekker tmes di Meqleɛ, d'ailleurs, gma-tneɣ i wwin akka lḥebs condamné à mort, imi qqaren Baxuc, lɛeskri, di Meqleɛ i yella yessexsar times ar ɣer-neɣ. Ɣer-neɣ i yessexsar times, imi t-wwin condamné à mort. Acuɣer i t-wwin condamné à mort? Xaṭer am Yasin, acuɣer i t-rran condamné à mort? Xaṭer di lcovid-nni, d wigi, xaṭer sḥassfeɣ yes-sen, lliɣ gar-asen nekkini, di lcovid-nni ahat imḍebbren-nni n tudrin ur ten-tḥar wara. Ẓran belli qqaren-as ur nezmir ara. Mi anwa i d-yekkren, kkren-d widak akkenni, widak akken yebba wul-nsen, yeḥmin ad qedcen. Asmi i norganizi lcovid-19, ndérangi en réalité. Ndérangi, lxaṭer ur neǧǧi ara aberrani ad yekcem, lxaṭer d nekkni i yeḥbibren ɣef tudrin-nneɣ, ɣef tarwa-nneɣ, am akken tḥuder taddart n Yasin, tḥuder taddart-inu, tḥuder taddart-inek. La structure-nni i nexdem am ccɣel tweḍfin, la cellule de crise-nni nexdem, qui dérange beaucoup. C'est pour ça i ɣ-d-xedmen times-nni. Akka i walaɣ timsayin nekkini. Walaɣ lcovid-nni, kksen-aɣ les concentrateurs, les concentrateurs, amek i qedcen Iqbayliyen, ad nekkni i iɛawnen ddewla-agi, normalement d ddewla-agi ara yilin i tama-agi. Am akka i k-d-nniɣ, c'est pour ça d-fkeɣ asteqsi nekk i yimusnawen i ilaqen i la situation n wass-agi, d imdanen k-icuban keččini. Mačči d ṭṭbib mi ara fkeɣ asteqsi i ɛibad am keččini akked isertanen. Nekni d iqbayliyen kan, nous sommes des citoyens, acu nezmer ad nexdem, wid yellan di lɣerba, wid yellan dagi di tmurt. Tanemmirt-nwen, ad s-iniɣ i Mass Ɛmer Sliman yellan gar-aneɣ, d yiwen umeɣnas diɣen i tefka-yi teswiɛt acḥal-agi ad ttnadiɣ, ad s-iniɣ baba-k yewweḍ yeɛfu Rebbi, ur teḥdireḍ ara, ad teẓreḍ diɣ aql-i ar tama-k, am akken yella ar tama n Larebɛa n At Iraten, ar tama iḥeqqiyen akk, ad neddukel afus deg ufus akk, ad nerẓ lbaṭel-agi, gedha fell-ak, résistance a Ɛmer, ḥemmleɣ-k aṭas keččini, am gma-tneɣ Ɛetman, d imdanen, vraiment, vous êtes sages, ttekleɣ fell-awen, am akken tteklen akk Iqbayliyen s Teqbayliyin fell-awen, ur asirem. Wallah, reffu ar tikwal, ma twaliḍ akkagi, yal tikwal terfuḍ. Ɛetman, dqiqa kan, ɣef win ɣef leqdic-agi, d akkenni, bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ amisaj d akkenni, le collectif Larebɛa n At Iraten, nekkni yella d acu la nettprépari i wakken ad neffeɣ, ad nexdem, yella leqdic avant le 1er mars-agi. Avant le 1er mars, yella d acu, bientôt ad d-iffeɣ sur les réseaux sociaux, ad nmédiatisi-t, ad teẓrem akk d acu. Tanemmirt-nwen. Smaḥ. Mi tenniḍ azal tesɛiḍ lḥeqq, aṭas n lecɣal i yellan, mais ass-agi ur nezmir ad nǧaweb ɣef kullec. Mais je vais essayer de noter, akka, je vais noter le point-agi-inek. Akka, di la vidéo prochaine, on va essayer un petit peu, on va s'étaler beaucoup plus sur ça. Akka, ad nexdem ce qu'on appelle un plan, les plans d'action. Imala tella targit neɣ isem-is. Azul fell-awen, azul a maître. En fait, moi, ketbeɣ-awen-d la question ukessar, mais tt-id-ɛawdeɣ dagi. Nniɣ-ak-id, en cas, bon, sliɣ-d akka ciṭuḥ akk ɣef wayen akk les éléments i ɣ-d-tenniḍ ass-agi. C'est la justice les condamne malgré akk les éléments i ɣ-d-tefkiḍ ass-agi. D acu-tt la suite? Je parle pas des actions citoyennes, mais je parle de juridiquement. Voilà. Tanemmirt-inek. Ma d agella yiwen, ça veut dire il y aura toujours des condamnations, tikkelt-agi, c'est bon. C'est fini, c'est scellé. Ça veut dire ulac sanda i nezmer ad nessaweḍ l'affaire-agi. Après, bien sûr, ça veut pas dire c'est fini. Xaṭer hedṛeɣ tikkelt-nni iɛeddan, en fait, il faut séparer entre une affaire de droit commun avec une affaire politique. Une affaire de droit commun, teddez tebrez. Ça veut dire une troisième fois, ma tuɣal-d si la Cour suprême, tettwajuja, dinna ara teḥbes. Mais le droit commun, acu ak-d-, ça veut dire yiwen ixdem-itt, ad teqqim kan din. Mais dans un dossier politique, il y a pas de fin. Il y a pas de fin, parce qu'en fait, axaṭer la question, c'est pas une question de droit. La question est une question politique. Ça veut dire, ad d-yas wass, akken i d as-yehwu yili, ad tili une décision politique, ad ten-id-ssufɣen. Xaṭer ayɣer ad ten-id-ssufɣen? Xaṭer nekkni ur nessusum ara, ça veut dire, lukan tura lɣaci akk ad ssusmen, ad ten-nettu, ad ten-ɣebbin, ad wten 20 n sna, 30 n sna, ad ten-ttun di leḥbas. Mais d acu i yettbeddilen tiswiɛin? C'est que voilà, ma twalaḍ annect-agi lɛibad heddren-d akkagini sur internet, c'est énorme. Mačči d ayen i yesɛan le poids. Ma twalaḍ lɣaci ad ttpreparin pour une grève générale, yesɛa le poids. Ma twalaḍ lɣaci ttgallan s jmaɛ liman, belli ilaq ad d-ssufɣem arraw-agi-nneɣ, yesɛa le poids. Ma twalaḍ lɣaci ad heddren si Lmarikan, si Lkanada, si l'Amérique du Sud, si Fransa, si la Belgique, si l'Espagne, ɣef temsalt-agi, ɣef wayen i iḍerrun di tmurt n Leqbayel, yesɛa un poids. Ma twaliḍ des Kabyles kecmen des institutions di tmurt merra, uɣalen c'est des hauts responsables, ad heddren ɣef temsalt-agi-ni et tout ça, ça a du poids. Des journalistes, et cetera. Daxel n tmurt, aṭas i d-iheddren. Tant que nhedder-d, tant que nettnaɣ, tant que d irgazen d tilawin nettnaɣ ɣef lḥeqq, asirem ad yili. Donc, xas ad ilint des condamnations ara yeqqimen, nekkni amennuɣ ad t-nkemmel. Voilà. Atan wawal-iw. Ça veut dire, je suis convaincu. Le plus important, ilaq ara nessusem. Ilaq ara. Après, acu i d-nesla seg-ina, d acu-tent les actions? Mbeɛd, il faut y aller vers l'international, il faut déposer plainte à l'échelle internationale, il faut déposer plainte ɣef les responsables-agi-ni, ma d agla kecmen vers l'Europe-agi, ad ttwaḥebsen pour torture. Et voilà, ad ilint des actions réelles. Di tmurt daɣen, ilaq vraiment ad yili un grand travail à l'échelle internationale. Tura mbeɛd, nekkni d acu nebɣa? Nekkni nessaram, ayen i d-nniɣ seg lina, nessaram akken tamsalt ad tekfu le 1er mars-agi, ad nḍebbeq adossier-agi-nni. Ɣef annect-agi ara nessawal pour la mobilisation. Nebɣa ad nḍebbeq tamsalt-agi le 1er mars. La semaine d'après, yal yiwen ad d-yeffeɣ, yal yiwen ad yawi lḥeqq-is, ad tekfu temsalt-agi. Mais ma d-iniɣ ad tekfu temsalt-agi, ad tekfu kan temsalt-agi-nni n wigad yestahlen neɣ wigad ur yestahlen ara. Mais mi ara d-ffɣen lɣaci si leḥbas, ur ilaq ara ad nessusem. Ilaq ddula n Lezzayer ad sen-tefk des réparations. On va exiger, ad nennaɣ i wakken ddula ad testeɛref, ddula n Lezzayer ad sen-tefk des réparations. On va demander des réparations. Argaz ara tawiḍ 5 ans à lḥebs, tu vas lui faire des réparations. Mais mačči kan d aya. Qqaren s taɛrabt ilaq radd al-i'tibar. Ilaq ad ilint des communications officielles di les médias, di l'ENTV, ara d-inin neɣleḍ di lḥeqq lbaxuc-agi-nni, nessers-awen-t-id comme étant responsable, nessumes l'honneur-ines et avec l'honneur de sa famille. On demande des excuses. Mi tekfa temsalt-agi-nni, wigad i yettekkan ad ttuḥasben. Xaṭer aṭas i yettnuɣ di 2001, tin akkenni, ah, dayen, non. Tura même tin n 2001, ilaq ad tt-id-nerr. Ilaq ad tt-id-nerr. Tin n 2001 ad tt-id-nerr. Anda llan wigad yenɣan? Ma llan daxel n tmeqbert, ad d-uɣalen les dossiers ad d-alin. Yekfa lweqt-nni n wayeg tura nekkni s Leqbayel nettsammaḥ kan. Neɣ gentil, neɣ Leqbayel qaryin u fahmin, netfahmu mɛahum. La, la, ya xu. Leqbayel fahmin u qaryin u waɛyin u nas mlaḥ, beṣṣeḥ xlaṣ. Tbeddlet. Tbeddlet la situation. Voilà. Mačči ḥna اللي بدينا. Mačči ḥna اللي attaquina. Mačči ḥna اللي دينا ناس للحباس. نتوما اللي ديتونا. نتوما اللي تعرضتوا لينا. نتوما اللي حبستونا. نتوما اللي نفيتونا. Donc, yettqerreb ad uɣaleɣ la case départ daɣen. Ḥanun zanun. Non. Non. D irgazen ay nella, nesɛa timuɣliwin-nneɣ, nebɣa tamsalt-agi ad tfak. Voilà. Donc, atan wawal-iw ɣer da. Weltma-tneɣ, nekk ad k-d-iniɣ, ttwaliɣ a Mass, d akken axaṭer tikkelt-agi, yeɛni, attan ssawḍen-tt ɣer le plafond, ulac sani rran aqerru-nsen, ṭṭfen le dossier-agi, teẓram ay atmaten, ṭṭfen tamsalt-agi, l'affaire-agi, ṭṭfen alammi d la dernière seconde, c'est-à-dire, tura akkaki, ulac sani rran aqerru-nsen, ad ten-id-ssufɣen. D ayagi i d-yeqqimen, ulac acu nniḍen. À part ma d agla bɣan une guerre civile. Axaṭer ad wen-d-iniɣ, ulac win ara isemḥen di mmi-s. D lmuḥal ad isemmeḥ. Ad tettwalim adossier, atan ad tettwalim les preuves yellan ɣef udossier-agi d acemmek. Ulac. Après, kečč ad teẓreḍ d akken gma-k, neɣ lǧar-ik, neɣ mmi-s ɛemmi-k, neɣ baba-k, point condamné à mort, neɣ 20 ans. Ulac acemmek fell-as, yerna tella la décision finale d akken ad d-isɛeddi 20 ans-nni, d acu bɣan wigad-agi? D acu bɣan? La guerre civile. Ulac wa yessusmen. Ulac win ay isemḥen. Cwiya ki tsusmi i yellan si 2021 ar ass-a, d acu ten-iṭṭfen? D l'espoir-nni. Toujours. D l'espoir i yeṭṭfen imdanen. Axaṭer tura, ayen la xeddmen nitni, tout le monde yezmer ad t-yexdem. Mais d acu, nekkni neqqar-d toujours abrid n talwit. Neqqar-d toujours usirem. Heureusement yella, d winna i ɣ-iṭṭfen nbedda. Atmaten, tikkelt-agi ulac sani rran aqerru-nsen. Suf yes-k, Ɛmer Slimani, azul. Azul, azul fell-awen. Azul Ɛetman, azul Nassim, azul fell-awen. Waqila yella le retour. Ah, c'est bon. Zellal, tanemmirt-ik a gma, awer tesɛum aɣilif, ula d kenwi. Nekkini, Ɛetman, sɛiɣ yiwen n usteqsi. Nna-d, isem-is tura l'affaire, il sera rejugé le 1er mars, c'est la Cour suprême. Est-ce que nekkini, parce que nekkini, la Cour suprême, il juge quoi exactement dans le dossier? Est-ce que c'est juste, ad twali, est-ce que les lois, elles sont appliquées? Mais s'ils sont appliqués, je pense qu'ils vont revoir le dossier. Est-ce qu'il y aura des nouveautés? D'après keččini, la lecture-inek, est-ce qu'il y aura des nouveautés dans le dossier? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, est-ce que ad ilin des accusés d ijdiden? Parce que nesseqwa-d awal, iqwa wawal, balak, par exemple, mi d-nsedda, nenna-d la police, je pense, ils sont, mačči on pense, d'après les faits, d'après ayen nettwali, ayen ttwalint wallen-nneɣ, c'est de l'observation, c'est de la constatation, walan akk imdanen, c'était dans des lives, les caméras llant, ikulani, la police ur tinterveni ara. Donc, est-ce que zemren ad d-siwlen la police-agi en tant que témoin, en tant que des accusés? Est-ce qu'on va voir de nouveaux visages sur les bancs des accusés? Est-ce que, je sais pas, qu'est-ce qu'ils vont, comment ça va se dérouler à peu près de la Cour suprême? Je sais pas d acu ttɛawaden. Est-ce qu'il y aura une requalification des faits? Est-ce que peut-être, ma ɛawden les dossiers, est-ce qu'il y aura des, ẓriɣ nekkini, akken qqaren, des circonstances atténuantes? Parce que neẓra belli le moment-nni amek i yella, di lweqt-nni, lweqt-nni tmes, lweqt-nni, lhul-nni akk i d-xedmen akk-lani. Est-ce que la Cour suprême, je veux dire, est-ce que tḥewwes les vrais commanditaires i yenɣan, i yeplanifyin, i yorkestrin akk-lani, i yexécutin l'affaire n Ǧamal Ben Smaɛil? Nekkini, j'ai la profonde conviction que le pouvoir, d imeslayen-iw toujours, akken i k-d-qqareɣ a Ɛetman. Neẓra ayen Ur ẓriɣ ara belli que tu es un juriste. Ah, la, la, mačči juriste nekkini. Ah, wa, ma thedreḍ, tettqissiḍ-t-id ḥeqq Rebbi, ad k-d-iniɣ, ar tifeḍ ljuj-nni n Sidi Mḥemmed. Mais dans le bon sens, hein. Nebɣa ad nẓer akk-lani, est-ce que ad nwali, est-ce que ad nwali udmawen ijdiden. Nebɣa ad nẓer les vrais commanditaires, mačči d arrac i yellan sous la pression n tmessiwin, ad twalin imawlan-nsen, ad twalin lǧiran-nsen, ad twalin tiwaculin-nsen rɣant, zzant, ad ten-ṭeggaren ar tmeqbrin, akken i wwin-ten-id ad rnun sen-kemmlen nɣan argaz. Neɣ wid illan dinna, d nitni i les ont chauffés à blanc, ma yella d yiwen kan kan d tiyita i yewwet, neɣ balak d akamyun i yewwet, dayen, parce que les gens, ils étaient vraiment, dayen, ils étaient dans un désespoir, mais profond, akken d-tenniḍ, aǧeɛḍ d nnger. Nekkini taswiɛt-nni, nekkini daki lliɣ. Ur lliɣ ara di tmurt, mais ad twaliɣ, akka d-tenniḍ, akka aǧeɛḍ d nnger i d-iɣlin, iɣli-d fell-aneɣ. Xas de loin, kan nettwali noir. Akini Ɛetman, lweqt-nni, akka live, isawel-iyi-d yiwen umeddakel, akka taya, yella akked yiwen umeddakel-iw, yenna-k a weddi Ɛmer, yenna-k atan yella un crime deg wanat, yenna-k ṭṭfen-d waki yesserɣayen, yenna-k atan acu sxedmen, acu, nɛas abrid-agi, nɛas kellxen-aneɣ n ṣṣeḥ. Arrac-nneɣ ruḥen, kellxen-ten, ruḥen-d. Donc, neẓra ansi d, nekkini, est-ce que, bɣiɣ ad d-iniɣ, la Cour suprême, est-ce qu'il aura le courage d'enquêter vraiment, requalifier les faits? On va voir de nouveaux visages, on va voir de l'étude tajdiṭ akk-lani, une enquête profonde et sérieuse. Mačči tin akini i ixdem jamais Zizi Lḥusin, neɣ ixdem jamais Olympique Aqbu, neɣ jamais l'anniversaire n Lwennas fell-as talwit, neɣ jamais, voilà. Amar, sliɣ-ak très, très bien. Ma twalaḍ-iyi-d akka ttecmumuḥeɣ tikwal. Nebɣa ad nettru. J'arrive plus. Ad d-iniɣ deg umezwaru, naqal atan Yasin yella témoin, deg umezwaru ɣef l'affaire-agi, tcukkiɣ kan ssusumeɣ. Umbeɛd uɣal tuɣal-iyi d taḍsa. Bah oui, mais Ẓriḍ, sya ad kkseɣ ccɣel-agi, ggummaɣ. Ggummaɣ ɣef temsalt-agi, ur ẓriɣ ara ayɣer, tuɣal-iyi d taḍsa. Ur ara ayɣer. Parce que c'est le traumatisme, Athman. On est traumatisé, Athman. Sincèrement, l'affaire-agi, tikkal tessawaḍ-iyi ar teswayin, tessawaḍ-iyi ar teswayin, même waqila les maladies ad ttbanent. Ad ttbanent, ur ẓriɣ, j'ai l'impression, en espace de 4, 5 ans, j'ai l'impression nekkini ɛaceɣ-d 50 neɣ 60 sna. Exactement. Di 4 snin-agi, di 5 snin-agi, j'ai l'impression ɛaceɣ-d 50 neɣ 60 sna. Et c'est grave acu yeḍran i watmaten-nneɣ. Bon. Amen-iyi, ar j'ai eu une discussion akked yemma, ulac, ẓriɣ, sincèrement, twalaḍ, yerna je viens, mačči bac akken ad d-iniɣ i yimdanen, voilà, d baba, mačči d annect-agi. Baba yiweḍ ar s amkan-is, fell-as yeɛfu Rebbi dayen. J'ai mis ça de côté. Mačči waki ad naweḍ akk ar, mais mačči d lmut i yettqerḥen. I yettqerḥen quand on te prive de voir, isem-is, wid ay yettruḥun. Lumeɛna akka ataya, ad k-d-iniɣ a Ɛetman, win i d-isersen lmus akka di temgerḍt, nekkini jamais, au grand jamais, nniɣ-as awit-aneɣ-d une preuve concrète, comme quoi arrac-agi ttekkan, arrac-agi ḍelmen, arrac-agi d nitni i yenɣan, nekkini aql-i, xas beɛdeɣ akk ula-nni, mačči dinni lliɣ sur place, mais qebleɣ ad ruḥeɣ ad cerkeɣ akked-sen la cellule. Ma ḥekmen-asen condamné à mort, qebleɣ ad dduɣ yid-sen. Donc, je réitère ma solidarité i warrac n Larebɛa n At Yiraten, i les détenus akk llan Iqbayliyen akk llan, twaculin-nsen akk llan, aql-aɣ ar yidis-nsen, werǧin ad nsusem, werǧin ad nken. Tanemmirt-nwen, a aytma. لا، ما تسمعنا، لا. نهضر وحدي. A Mass Yasin, igerrez ara ṣṣut-ik, ilaq ad tṣubbeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tɛawdeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-taliḍ. Iwa akka Zellal. Ɛadi, ɛadi, yettsuɣay-d ṣṣut i win ara d-yemmeslayen. Ilaq ad tṣubbeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad k-id-rren ad d-tuɣaleḍ. D aya, axaṭer signal-inek. Voilà. Tanemmirt. Donc, fin de temps, fin de temps, azul fell-ak, diɣ ay izem. Sliɣ-ak daɣen, sliɣ-ak. Lliɣ ttqerraɣ kan un petit truc, yettaru, yettaru, yettaru Mass Ɛetman isteqsiyen-inek. Fin de temps, gma-tneɣ Cœur de Lion, ad d-yefk isteqsiyen i Mass Ɛetman. Ad d-iniɣ azul fell-awen. Azul, a Mass. Tagi tamezwarut, ad d-iniɣ aseggas ameggaz, ad d-iniɣ tilelli i yimeḥbas, parce que ilaq ara nsusem, am akka d-yenna gma-tneɣ le maître, ilaq ara nsusem, parce que ma nsusem, qqaren-ak win itettun yedder yemmut. Donc, ilaq ad nelḥu fell-asen. Ma d ayen akka d-yenna gma-tneɣ Ɛmer, ini-k belli ad k-d-awin, ad cebbḥen azekka, ad k-d-awin. Écoute, dans le monde entier, tu peux pas faire même pas une enquête pareille. Hein? Une semaine, 38 personnes, toi, 38 personnes, wwin-ten lḥebs, ils sont même pas passés, teẓram akk merra, atan gma-tneɣ le maître yeẓra amek i leḥḥu temsal di la justice, ad ẓren belli y a pas de justice, ad ẓren les enquêteurs dans le monde entier, les FBI, huma adraka, ur zmiren ara ad ṭṭfen dans la foule pareil, 38 personnes nɣan argaz. Wigi wwin-d argaz, fellqen-t deg win di Larebɛa n At Yiraten, on sait tous, llant les vidéos, il y a le tout. Donc, ur nezmir ara ad nsusem ass-agi ɣef warrac n Larebɛa n At Yiraten, ur nezmir ara ad d-nini, neɣ am akka d-yenna gma-tneɣ Ɛmer, ini-ak ad d-uɣalen s wudem ajdid, yettma ad d-xedmen une nouvelle enquête, ad d-sken udmawen ijdiden, jamais de la vie. J'ai fait 7 ans l'armée, je sais comment ça fonctionne. Je sais comment il fonctionne. Mačči d lɛibad, mi ara d-ruḥen ad k-d-awin. Xedmen ssinima, xedmen un trucage qui n'est pas réussi. Tout simplement. Xaṭer ma ruḥen ad d-awin yiwen am Lbaxuc, wwin-t-id ailleurs, il n'est même pas sur place. Et tout le monde qui le sait, qui n'est pas sur place. Donc, on sait tous. Donc, les vidéos, tana nwala-tent. Tana la police. La police qu'on ramène, une personne qui a mis le feu pour la Kabylie, en soi-disant. Il a fait le feu, déjà, anda i tettawin medden argaz? Ttawin-t ar daxel la brigade. Ttawin-t ar commissariat. Ur t-ttawin ar la foule, a s-inin atan d wagi i yesserɣen. Déjà, même ad d-nini d Larebɛa At Yiraten i yenɣan argaz-agi. Ad d-nini atan d nutni. Amek d nekk ad sen-d-yawin argaz, d la police ad sen-d-yawin argaz ar dinna bac ad t-nɣen, neɣ amek? Jamais vu ça dans le monde entier, ça se passe pas ça. Donc, ass-agi, aytmaten, nekkini, je sais une chose, ẓriɣ belli arrac-agi ad ffɣen, ḥaca tuffɣa ara ffɣen, parce que ẓran, parce que ẓriɣ l'État algérien telḥeq-asen tura, telḥeq-asen ar d asawen. Xaṭer aṭas ur neɛlim ara belli telḥeq-asen ar d asawen. Parce que ar d asawen, ar zdat 30, ar deffir 40. Parce que ur zmiren ara, ni ad qeddmen, ni ad wexxren. Parce que tura ad ten-id-ssufɣen d lɛar, ad qqimen fessin. Donc c'est ça le problème. Le problème, ça se pose même pas. Mi tuffɣa ad ffɣen. Mais mačči ad ffɣen dans 15 ans après. Non, ilaq ad ten-id-nessufeɣ avant. Parce que déjà, arrac-agi msakit, arrac-agi nḥafen, arrac-agi ruḥen di lbaṭel, c'est des dossiers vides. Akker Dali, ad k-gezmeɣ awal ttxil-k. Suref-iyi-d di leɛnaya-k. Ata gma-tneɣ Amastan, d'ailleurs, Mass Ɛetman, aḥuddu fell-as, tanemmirt, netta i d-iqublen leɛraḍa i le collectif n Larebɛa n At Yiraten, gedha fell-as, ad s-d-ifk afud. Asteqsi kan ma ulac uɣilif, ma tesɛiḍ asteqsi neɣ sin, ayen akka le constat-agi akk, ayen akk i d-tettmeslayeḍ akk, nwala-t akk, neẓra-t akk. Muqel d acu d isteqsiyen-ik kan ma ulac uɣilif ttxil-k. Tanemmirt. Nekk asteqsi-inu, ayɣer, par exemple, comme, par exemple, on prend les avocats, di tmurt-ina Lezzayer, ils ont même pas pris les avocats en considération. Ur sen-tewqiɛ ara akk les avocats i nettaṭṭaf. Et pourquoi? Même ttawin même les avocats ɣer lḥebs, bɣiɣ ad d-tiniḍ ayɣer a gma-tneɣ. Tanemmirt, non, mais ayen akken d-nniɣ seg lina, c'était aussi dans le truc, mais dayen, des fois, tikwal d ɛeggu, vraiment désolé. Parce que xaṭer tura aql-aɣ waḥed, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, donc, dagi ad ǧawbeɣ un petit peu surtout, ad xedmeɣ un petit peu un résumé. Tura, si le mois d'août-nni, zemreɣ ad wen-d-iniɣ akkagi ḥal mi ttnacen deg yiḍ ɣef uxeddim ɣef temsalt-agi. Xaṭer yella wayen i nezmer ad d-nini tura, yella wayen i nezmer ad d-nini, ur nezmir ara ad t-id-nini tura, ad t-id-neḥku ar zdat. Parce que, voilà, nqeṣṣer avec kra même yellan di la Cour suprême ɣef temsalt-agi. C'est que, xaṭer llan irgazen partout, hein, il faut, ilaq ad t-nẓer. Ilaq ad nẓer belli llan irgazen partout ɣef temsalt-agi. Donc d axeddim ameqqran. Aṭas n lɣaci ay yettazzalen, aṭas ara iheddren. Donc, tamsalt-agi ilaq ad tefru. U aṭas n leqdic i yellan, tenniḍ-d yiwen wawal, tewweḍ-asen d asawen mliḥ, mliḥ, tamsalt-agi. Mačči d ayen i nezmer ad d-neḥku tura. Mais tamsalt-agi, ḥeṣlen deg-s. Ḥeṣlen deg-s, am ḥeṣlen aṭas di tigad nniḍen. Mačči d nekkni ara d-yafen tifrat. D wigad i iḥeṣlen tamsalt-agi ara d-yafen. Win i tt-icudden ara tt-yefsin. Tagini d awal-iw amezwaru. Tis snat, la Cour suprême. Di la Cour suprême, iwɛer mliḥ la situation, acu yeḍran, parce que llan kra, ils étaient honnêtes. Iwakken ad nili en toute sincérité, ils ont eu le courage. Llan kra daxel la Cour suprême, naqal j'hésite ad d-iniɣ ccɣel-agi-ni, mais ilaq ad t-id-iniɣ. J'hésite ad t-id-iniɣ parce que c'est compliqué. Mais llan wigad i yellan daxel la Cour suprême, ur bɣan ara ad serrḥen i ustilu. Après, il y a un grand conflit. Il y a un grand conflit, soit il y a le renseignement militaire, il y a la police judiciaire, la présidence, ɣef temsalt-agi. Meqqret mliḥ, mliḥ. Ça veut dire actuellement, c'est, zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli des fois, quand ad nehḍer dans une émission akkagi, ula Tebboune ad iruḥ ad iwali. Tellement c'est devenu très, très envenimeux tamsalt-agi. Parce qu'elle cache derrière, parce qu'elle cache derrière le du régime à l'intérieur du système algérien. Meqqret mliḥ l'affaire. Mais mačči d ayen i nezmer ad d-nini tura. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ɣef la Cour suprême, amek i d-nniɣ, llan kra, ils étaient très, très, très courageux dans les décisions et dans les débats. Parce que il y avait des réunions très, très, très importantes au niveau de la Cour suprême ɣef temsalt-agi. Axaṭer, c'est tout le système judiciaire algérien qui va être mis en cause à l'échelle internationale. Mačči d llɛeb. Ça veut dire, ce qui s'est passé yakk di les instances swadda, c'est quelque chose qui peut rendre l'Algérie, bon, déjà, tesɛa la légitimité, mais il faut comprendre les niveaux, hein, la gravité, complètement illégitime à l'échelle internationale. Mačči d llɛeb. U faqen belli tewweḍ à la limite-nni. Donc, llan kra n lɛibad qui ont quand même décidé de ne pas lâcher. Et vu les tractations qui yeḍran, même le pouvoir politique, il lâche cwiya. Mais ça ne veut pas dire que c'est terminé. Loin de là. Ad wen-d-fkeɣ une petite preuve, hein. Ɣef lɛeskri. L'administration pénitentiaire, ça veut dire le ministère de l'Intérieur et autres, le ministère de la Justice, ne voulait pas respecter la décision de la Cour suprême concernant le Bakhouche. Normalement, asmi d-teffeɣ la décision de la Cour suprême, le Bakhouche, il est presque déclaré innocent. Il a fallu des tractations internes extrêmement graves i wakken ad s-d-fken lḥeqq-is i Lbaxuc ad yesɛu le panier. Xaṭer naqal il était condamné, dayen, mazal ur d-uɣal ara la Cour suprême. Bac ad twaliḍ la gravité de la situation daxel le système gar Lezzayer. Gar-asen, ça veut dire di tmurt-ina, deg ad tfaqeḍ tamurt-ina, amek ad s-tefkeḍ laman ass-a s lazekka. L'administration pénitentiaire, c'est rien normalement. L'administration pénitentiaire, c'est rien. L'arrêté de la Cour suprême, ah non, ils vont pas l'appliquer. Tmuqleḍ amek leɛtab i sɛeddan ɣef Lbaxuc. Tmuqleḍ la gravité de la situation. Peut-être, je veux pas y aller dans les détails. Muẓara ma tfehmeḍ-iyi-d a gma Ɛmer, anda tella un petit peu la situation, anda tella lḥala tura actuellement. Fehmeɣ entre les lignes, a Ɛetman Yusef. Ça veut dire la Cour suprême ad d-tefk une décision, abewwab ad k-yini nekkini ma nṭebbeqc. Wa d-yini nekkini tura nekk le président de la République d'Algérie, ad k-yini nekkni dawlat qanun, dawlat mu'assasat, u nesɛa le pouvoir di tmurt-agi. Donc, ɣef annect-agi nekk umbeɛd après s-qqareɣ, donc, puisque l'administration pénitentiaire, ur d-heddreɣ ara, ça veut dire les juges, lḥala, neɣ les généraux, ur d-heddreɣ ara l'administration pénitentiaire, ça veut dire elle peut frapper la Cour suprême s l'arrêté-ines, afad la troisième instance mi ara ɛeddin di le jugement. Donc, ma d agel ur d-nehdir ara, l'histoire va nous condamner. Donc, ad uɣaleɣ, la Cour suprême tettjuji sur les faits, tettjuji sur la loi. Et la loi n'a pas été respectée. Donc, tura, ad uɣal temsalt ad tuɛawed ad tettwajuji, ilaq ad nennaɣ, ilaq ad nehder ɣef udossier-agi. Ilaq ad nehder d'une façon très sérieuse. Très sérieuse. Bon, j'espère ur d-nniɣ ara ayen ilaqen ara t-id-iniɣ. Xlaṣ. Akka, malheureusement, des fois, on est obligé de faire dans l'autocensure, a Ɛetman, mi neẓra ayɣer. C'est pas pour faire plaisir aux gens, à certains, mais des fois c'est pour protéger wigad i yellan di tmurt, wid yellan surtout di lḥebs. Wid imeḥbas akked twaculin-nsen. C'est pour ça tikkal ad neqqar, yerna ilaq ad nkemmel ad nessegmi asirem-agi. Ur ten-ngezzem ara tura, axaṭer ilaq ḥwaǧen-t ama d imeḥbas, ama d tiwaculin-nsen surtout. Ilaq ad yili usirem. Sɛiɣ une autre petite question qui est Ɛetman. Est-ce que des observateurs ou bien des juristes étrangers, internationaux peuvent y assister ou bien, je sais pas, est-ce que on peut, est-ce qu'il y a un collectif d'avocats qui peut inviter, qui peut, normalement ailleurs, je sais bien que c'est possible. En fait, ma nehder tamurt anga tella la justice, c'est possible. Mais ẓriɣ ara keččini tessneḍ à peu près ciṭṭaḥ akka di tmurt. Est-ce que la Cour suprême, akka? La Cour suprême, dans un État, il respecte pas keččini, c'est pas, c'est ça la gravité. Nekk ad k-d-iniɣ umneɣ une seule chose, umneɣ belli di le dossier, ilaq ad tili une pression populaire. Ulac akk lɛeb nniḍen. Ilaq ad tili une pression populaire, et derrière ça, bien sûr, ad yili un avis intellectuel. Tfehmeḍ? Ad yili un avis intellectuel, amek i d-nhedder ass-agi-ni. Ça veut dire, ẓer a gma Ɛmer, l'affaire teḍra le 11. Iɣli-d fell-aneɣ igenni. L'un des accusés principaux, Mustapha Chaabane, il était mis en avant dans tous les réseaux sociaux. Est-ce que tu penses que c'est normal? Akinin, le 16 août, ad ixeddem jamais les pages di Facebook? Aql-ik kečč a gma Ɛmer theddreḍ bien. Ur ẓriɣ ma tesliḍ d le point-agi seg dinna neɣ ala? Oui, sliɣ-d, sliɣ-d. Aql-ik keččini teḥkiḍ segmi tenniḍ dagi telliḍ di Fransa. Yerna tḥusseḍ amzun akken i tengren ddunit fell-aneɣ di tmurt n Leqbayel. Nekk cfiɣ lliɣ dinna, amen-iyi, ah. Ẓriɣ amek ttwaliɣ la période-nni. Ttwaliɣ amzun d ṭṭlam, kullec d lɛibad kan i ttwaliɣ c'est des silhouettes. Amen-iyi, c'est ça que j'ai comme souvenir. Peut-être kra n lɛebd, il exagère. Cfiɣ i les faits. Cfiɣ ayen yeḍran exactement. Mais les images, ttwaliɣ-tent noir. Flou. Flou, ouais. Di la mémoire-inu. Iɣli-d, ẓer tameddit-nni deg yiḍ-nni akkagi, ẓriɣ, on dirait kullec iɣli-d fell-aneɣ. Argaz, il était parmi les principaux, ddunit kamel thedder fell-as, le monde entier, tewweḍ ḥal mi d la BBC d Lǧazira, ad iruḥ ad yexdem un j'aime, 6 jours après. I di la page, i wakken-nni, s la page-nni ara t-condamner comme étant il appartient au MAK. Tura, toujours ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-is. Les gens-agi, ils s'en foutent, désolé pour le terme, hein. Là, les familles d-isellen, ils s'en foutent royalement de la loi. Ma k-ixdem yiwen akka a Ɛmer, d acu k-yeqqar neɣ ala? K-yeqqar دير ما فيك. إيه، تزمعاو. C'est-à-dire, كاين un maître, كاين un maître, je te pose la question. دقيقة kan a gma, دقيقة kan, kemmleɣ kan awal-agi. Je te prends comme un avocat. Vas-y. Atan, mi ara twaliḍ ɣef Saɛdadu-nni, atan. Saɛdadu Saɛid, a gma-tneɣ Ɛmer. Akka. Ad kecmen la conclusion-nsen, ad zwan kinin yesteɛref belli yettekka di tmenɣiwt. Umbeɛd akinin yenker. Ça veut dire, la conclusion-nsen yesteɛref. وينكر. D acu lmeɛna-ines? Ur d-qqar belli ur fhimen ara wigad-agi. Lmeɛna-is, wet aqerru-k ar lḥiḍ, nekkni nenna-d akka, kenwi akken i wen-ihwa. Dir ma, teksa. Ad k-qqaren, xaṭer. Ur bɣiɣ ara ad rfuɣ. Ad k-qqaren دير ما فيكم. Ma d irgazen mi tellam, xedmet ayen i wen-ihwan. Voilà. Il y a le pire, il y a le pire, il y a le pire, maître. Le pire, ad teṭṭfeḍ un avocat, un avocat, ad t-teṭṭfeḍ. Eh ben, j'ai jamais vu ça d'ailleurs, même dans les films, leɛmer, même dans les films, hein, leɛmer twalaḍ taqsiṭ-agi, ad teṭṭfeḍ un avocat, l'avocat-nni ad t-awin lḥebs. Même l'avocat-nni ad t-awin lḥebs. J'ai jamais vu ça. Eh, va comprendre keččini. Un avocat. Donc, dir ma fik, ça veut dire dir ma fik. Voilà, c'est ça. C'est ça le mot. Akka, aytmaten, donc, en tout cas, tanemmirt-nwen. Nekkni aql-aɣ nesqerdec cwiya n wawal ass-agi, mačči s niveau-nni kan intellectuel ɛlayen. Ass-agi, on a essayé un petit peu de, ad nehḍer, xaṭer tikwal daɣen yelha ad nessufeɣ ɣef wulawen-nneɣ. Akka. Donc, tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt i wigad i ɣ-d-isellen. Nekk ad wen-iniɣ ar timlilit, ar tikkelt nniḍen. Ilaq amennuɣ ad ikemmel. Ilaq ara nettu wigad i yellan di lḥebs. Ilaq ad nehḍer, ad nessefruri awal. Amek i d-nniɣ nekk tiklina. La dernière chose irkelli, ma ur d-nufi ara tifrat irkelli pour une question, pour la solution politique, ad ffɣen wigad-agi ad uɣalen wiyaḍ. Ad naf iman-nneɣ nehder akkagini, lǧil ɣer lǧil. Tanemmirt-nwen. Akka, tanemmirt a Mass Ɛetman, ad k-d-iniɣ vraiment aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ṣafi acḥal ayagi ur nemẓir ara, nemyussan d amdan, nemyussan, mlaleɣ-k-id dagi, ttwaliɣ leqdic-inek, ur d-ufiɣ ara lkunt-inek i wakka ad abonniɣ ɣur-k. Ad k-d-iniɣ gedha fell-ak, ad k-teḥrez teqbaylit, ad k-teḥrez yemma akken i k-id-yesɛan. Kunwi d imdanen yeɣran akka, d kunwi tkecmem deg yiwen uɣerbaz, amek i qqaren, n tussna neɣ izerfan n umdan. Teɣram ccɣel-agi, tessnem, twalam, ilaq amek ilaq ad s-tdéfendim. C'est ça le rôle de l'avocat, mačči nekk ara t-id-yinin, nelmed-d ɣer-wen. C'est vraiment, il y a des avocats qui sont dignes, il y a des avocats qui cherchent que tadrimt, am akken ad d-iniɣ diɣen yiwen diɣen, am akken d-ddreɣ zgelina ɣef le Covid, tikwal ttawiɣ diɣ yiwen umedya ɣef les médecins qui sont aussi dignes, mais il y a des médecins qui font vraiment leur travail, mais il y en a des médecins qui cherchent juste de l'argent. Pareil, les avocats aussi qui font le digne de ce boulot qui yesɛan azal d ameqqran, ya wiyaḍ nniḍen yettnadin kan tadrimt, lxaṭer ɣran, walan, ilaq ad xedmen s wudem n le commerce. Maca l'avocat yesɛa azal-is d ameqqran di tmetti, di tudert. Ṭṭbib daɣ kif kif. Xaṭer am akkenni l'avocat yezmer ad yennaɣ ɣef l'injustice, ad yennaɣ ɣef umdan yettuḍurren, ad isellek tudert-is, am akken le médecin daɣ kif kif, am akken neqqar tikwal nekkni s Leqbayel, ṛṛuḥ-iw gar Ṛebbi i yella. Tikwal yella ṛṛuḥ-nneɣ gar umejjan, gar uṭbib. Am akken yella ṛṛuḥ deg Iqbayliyen-agi condamnés à mort, ṛṛuḥ-nsen deg ifassen-nwen, kul aql-aɣ deffir-nwen, vraiment gedha fell-ak, afud igerrzen i k-ssarameɣ, ad iḥrez Ṛebbi tayemmat i k-id-yesɛan, courage i kečč d twacult-ik, d wid yettnaɣen, amek ma nella nesɛa lkuraj, nekkni dagini akka nettejmaɛ-d akka deg umu akkagi, am tedwilin n la radio, tiwaculin akkagi, ma ruḥ ad tesleḍ, ad nhedder, ad nettmeslay. Ad ẓren akken belli ur nessasum ara ḥala ma tefra temsalt-agi, ad nkemmel ad ɣ-mennu ɣer zdat. Tanemmirt-nwen, di lehna. Mačči weḥd-k. Tanemmirt-inek. Il faut médiatiser, il faut médiatiser, il faut médiatiser, même en anglais, même, c'est-à-dire, il faut souffrir, il faut médiatiser, médiatiser, parce que les médias aujourd'hui, c'est la source aussi. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, iḍ ameggaz. Ruḥ di talwit a fin de temps, ad d-iniɣ daɣen i twacult n Larebɛa n At Iraten, imeḥbas, d imeḥbas s umata, ur tellam ara weḥd-wen, aql-aɣ dagi s wulawen-nneɣ, s wayen imi nezmer. Tanemmirt-nwen, ad wen-ǧǧeɣ talwit, tanemmirt i collectif Larebɛa n At Iraten, tanemmirt i Mass Ɛmer Slimani, Mass Yasin, mazal ussan i d-iteddun, amennuɣ ad ikemmel, aql-aɣ yid-wen, ayen imi nezmer, aql-aɣ ar tama-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit, tabɣest, asirem ad yili. Bonne nuit. Tanemmirt i kenwi. Aql-aɣ toujours ar yidis-nwen. Tanemmirt. Iḍ ameggaz.